Haya iwa bono ntaketa sama sikania manene totuare oda tole to mheshimiwa Omingo Magara atukwanire ko ataratenena onta gete tuare ganio mheshimiwa Omingo omwana siasa gata gete chinkobi no koiriria ate kurati acha tigango tora kore example eya moibere isato ine trial ya turachake kabire iyo ndero mukutano mutangani paka kaaga sina kitura genda bas bono mwamanyire example mwanyura mache mwatore chinguru bono chinkobi isato chingiya cyo kwaregani mheshimiwa Omingo Magara nabangena mweri ya tabura eya moibere isato naende. Asante sana, karibu sana mheshimiwa James Omingo Magara Otokwan. Abagirango baminto abakaba nene abanda bayiri chikasi ni chiana basani bane chianti chiana chisokoro chiane mbui abachokoro byamono bwakire buya mbyamore gaki myaka 12 garigaredi na barachire isika nyamota ita senko bera monta mitene abaninya yeto gotare garongo kwan ntale ke koba kabo sina kende nkeba bana banyasa. Haleluya. Mungu ni mwema na siku zote. Thank you so much. Amalieta Omingo Magara akimonde mereri ndabatali sabali ya masaibu na atalele miaka 12 ya na nikisema hivyo oromo sacha marera okunirwa sagute gona chara rone mioyo tatu kobata minde monchorra singo sokana kirokyo akero Gilbert ya gota ambata minkin koliya tinda ateba. That is why none kobyo ya me kare ne tayo paka mwangera na authority chikoligie kobyo ne kala ekiagara nabona abeka ngebamba chamutanga tiri baga ngagenda ngarukubune ne meseke gaira na ka chigali chibwata chikala. Hello ona tiga esimie kubonga mwana jesimie eyi wabeka koboko mugambe but intara kuwa na kende nikubalie nitambue grupu zote ziko hapa na tafadhali hii mkutano tumeita kwa watu wa kupeleka ujumbe kila kona ya South Mugirango at least igonta ketoko batebiga hapa si kuja na mkutano wa chama tindacha na mkutano bwe ward tingijeti na mkutano bwe mujumbe anacha kubarangeria abana ba mintu nabakaka nabangena mura ndere na inwe wanya mokondora mavera montoro musigondo siri kurutara isina nane mutinyu kabere nana korara buyego ngazi ko romo nyagitari ugo pima ko na tu kutire chikiro isatu ogo ndengo Omingo karo monto muya ero mbuyo kuragera ane mbuyo ore exercise kabada byaya tindi korara toro na kia na ore kire tindi korara. So nikasema kwamba niche mbatebia masaibuane 2010 nilipoteza kura ya ujumbe nika election na Mungu alinipa wakati nikaserve for close to 9 years and when I served nilisifanyia watu kazi, wengine nikakanyaka kidole mbaya kwa makosa, wengine tukafanya vizuri, maendeleo tukafanya, mengine mnayajua, wengine hamyajui. 2013 kananga ina ki kana vyokire ntaje ko mwana mutambe tingana na gante benaki ndeto mko bamanyia abantu bacha asomo kutano mbali na kusema na kila ward ntobwate abantu bata to kurukre polling station ya Bogirango mate 144 streams ya Bogirango because I want this message to go
onyeringi ya gosembe ekiro Mugirango anachekina muna kwa ndojibosio which way south Mugirango beyond today. Yani kitoko genda Mugirango beyond today. Etimu ye nebwate KNUT. Anyabate nyembaye mukane mbaya. Ndobwate Capture. Ndobwate Kupet. Ndobwate Kesha. Ndobwate Principles. Ndobwate people living with disability, PWDs. That must be there. Ndobwate bachi chairman cha boda chose kuruchikira every ward. Chairman 9 wako hapa kuwakilisha. Kila mtu wakilishwe katika mazungumzo haya. Toko sokuru watu mangi tochi kutabia bantu baitu. Ndobwate abantu babaire abaraikare. Former councillors no bara mukasi bomuka mwasimbole. Mabon abantu akotemera mokomenga geria. Sika municipal council abane mwabe bete ngambayo bari moyo pi asenje bakote gasengia getini bantaba yegesa kwe. Ndobwate aspiring MPs Kefon Bajo is on his way. I'm sure Dan people have talked to him is on the way. We are dokwandena musike anyona kasabali baga tukakwana no musike Vincent Marube asabili baga tukakwana no musike Rashid Minyonga. He must be on his way coming on your angacha bwango toka ndubwato bochubo bugolia Sonko no aresa asetora na rego kira bonetanga kalimo kwa bakoro no mutamburi ero garasira Sonko aramusonko ngaga otade era chipa sechoka chikukwana ke Sonko toko twakwa ngotra kwa na rero Weso moyo. I spoke to him. We even met today. Ominyoka sera jokoro morobelio ikendo tiare ngenge ko jana ngo charega na kwana na bichanga onte bikonyoroka bakango chare. Everybody okuriki chikura. I don't care sako liukorwa nganchukia begete ekura tebu atiranga onye go chigwako bonsi pi bajabara aba MCA baito baliba bakabaira bakuru na bakoriya na baikaranse chwento na chwa yaga ego chira mangana denga saba segerero gabu ayo mwana osiraroro oikiraroro aba MCA was sitting na bali bakoriya nimewaita retired chief no bara igongo natika was monta heavy retired chief ngayo mwa na raga ga isori angal chief senior retired chief ngaya retired babu aba ari guy chief sasa oga kyo ine ba kona nyo na ebire moja bere igetini wase ndo bwana chief principal former retired chiefs na tabire chief principal na ba mura bari pa na stage cheto chichiko beyond matatus boda ndo bwata abantu ba stage chichik batatu bako kaendia we got picked from Nyachenge Nyamrambe Etago wamewakilishwa. Hii tumepima kidogo ndio tukishazungumza ama ngana to digest ya mangana kwa tokoda resolutions tutanyarako kore town go stage to ikarasa na barai iko kubarobeli para mbate nkwana na inu abuna na ikirao 2013 muka mtuzi kuruwanka genda isiku akimona vile ntambo mutamba kana ganda mutamba isiku 2013 mogenda nganga tu asabetu musuko sabuko tangani bakambe grama ko ngenda isiku na ndeti niko beko mako kabere tukagenda stadium sports club ngabe gru gutwa yuburai teri kube ku kabere kaganda ko liyo o senator kanya chukure 105 nka ruwe bao ngacha korunya mache hello nka rutu namba ibere urunamba yemo for 2 days namba yemo tindu kwa nangi kiabere 2017 kabodi ndo chikure chobo senator na aro njia kea na ande chikakina 118,940 nane kaba namba ibere wana bagante binaki unless kurumu chinga wana wikocho chenji tumyoka yebweka muntu mwaja muno kurigia no kunya ngapima ngaki odiam ni ntoboe kugana ona arure kati mbu gucho gukia umukano baka moyo manye ali mutu ko ndawo mwangi na korere kingo korera iga usibona mbobe ngoteba so that you know what you are talking about here na ndega tindebe dinga nkiama ketengo kwana yaya nkelinga ki umugira ngukwana ne message yetu kayemo
ndo twatanga tongufile chose ko pima moina anga jero mumuro ito ko rigoko akanga bere ngando je muyogocha andi kwa ram nyokire do tina bora chonkore shimirim to kaba komo akaika sako tenga rosi team ya county kaba buneto ne senator e governor kama yago chore deputy kama yago chore senator kurunya yari bare ngaje to mukungu mose mbeka makombe para mbega wana ya bosongo moshinde metepi nanda maana ko chika na chiko so achire and indeed ningeipata muna ya vete kumbe haikuwa mapenzi ya Mungu. Tatango ikatareshina saba sina mbili yabu ngo ngambe ya usiro wao kubolinga tata Yesu nande ngakikwa ngoncho rebao ngakikia banga ya nande atabe kanire nabakemure bogirango mo tosa mboga bono moga ade kiroge kya kubolia ngeko nyane kana mutare wanja rento digo muntu mwalo ni maso ya muntu gete na muntu rakore buya kugwa kana kujonjo kono muntu ndasusere chikura cyari cyange kinyinge chikolege chike ngatenga pana chukua hiyo amba wacha ngataba tata ngakingogora tarehe 29 satina nano mwatu yenyukabire tata kumbe ensu ya Jona ya merire ensu ya Jona ya korreki kambe kandaime ngoika matuko kaira make ngoyo na rokiru go chini never na kugenda 36 na ina maene abanta bange babugirango sometimes nabokura iwe bibonyo ngaki bono gwatike ngabiye yale yakonya yarosire ochikuliye ngabiye nsaye kura bwate yosiyekere kata yaya na pimire muntu musacha adoje ngo sogereki osokere koboko wala wanya sambu yamole naende bono ngo chiko ikomo area yatoka ngakumbe haikuwa mapenzi ya Mungu. In fact omoyo karuo bono kera bakunda ngiringa njoje tukwane tukaraga mana mashauri abantu abango mudimo mokaera tama tingingo batebya ko yana abusi moyo ngani ntika igo ntimoke kyano ure kirupara kamba daimose ko munyoka chikura kabera ebuye ko to bwadi musara nema ya nani nende tigana baremia mimi si walaumu abagirango na moko wakamba kana no mochinkare tumba feta katageye lakini kana chiko goagwa yasaye mwanga Joseph haleluya igo inka mubwati lawama aseme chande kare ne timu nkopere gonshira isiko tukigitere kisoye teve amaene nkarukwa korua 36 kayana ikirenga goya ni never mata Jona mapenzi ya Mungu ilikuwa nisiende pale lakini naachira ambabuli seriously speaking nenda mweto mchezo osiasa yonga buna no timu y'umupira onye bantu bali baguwanjira bona munyangi ndi mupira kumbande bakuruwara babwade bajotiye timu ngatakanda atika ninda atimuka igo nerabaracha abande bakacha nebimonyo bawanta ingotare wanja oteme amane ngatukuta sakaraga abungaki ngatukutoposene tama ke ngonyora ngaki embe ya Nineva nero yarenge response ya majiko bengi yake iko na acha ambaboli Banamaminto. Seriously, I'm tired. But I feel ngomugiranga sare buna bono particularly ntobuko adikende anywhere in the county. Kiti muchiko baka koruisiko onta yoto bada mupira. Mubadirande. Karanga ringa ati karende mbolie nchemboli abagiranga abangaki naba chokandire bwaira na bayoka yokiri chinde cheno bwake ngakimto kubanga uchaka bono uchibosyo no mugirango asina nchendo yo mobo asemuraga ninkune ain't ba recognize mune team yo mugirango mad. Let me say this. Onye ditogwe ruanere gento kwa kuna muntu. Ninawaomba hivi. Nimekuja kwa ushauri wenu. Karagil betega tabanga na ngambora mura ibono motabia stoko genda. I have not even put on anything else. And I think aswa somorengo oyokoro kwa Azimio na Jubilee asoko okoranga nchininga kamerego se ntio karere company ende ke yandoka tigandonge kurumuina. Inaweza kana sio mapenzi yako.
That is where we are. Monte bingaki na ye watu ogiri ruoko twaimo murondega to soki mapema to nyingine gitrai kiri so that imbenenge selfless kala mwanda ire kwa mnamwaleki mnamutagete. But generally gonna achaka babodia na be kamarete magande bo center ara wataka bono bye wakorete akitura kwana na beka lakini na moyo rachi gotindo jusina ni wete jingu moyo rachi sema na monyu wete na acha kumanyanga ki do I have a base na ende onye wojikoba. You see, let me tell you, onye koba abana banya sai ka kimonko nyu musigo, it's heavy chiko shu enziki ando musacho kumunyoka. It's not a joke. Na kero ko anda ko ngwa ya ndi kega ko yo munda na kwa glucose na ko mata chinguru bogerango ya ito ona ka baburiga ntrai taba ko senkane ko singuti mo ngakimoko mbara mese kitoko ira ngakitoko muno mogerango yoto wikaranza na nche yege digenda liko ngitande ngaki nande myake ndei 10 umugiranga akira machurwe 10 years in the county. Miaka ngapi? 10 igabe 20 tokuba draw ko gambiri ekina kina cheke kondoma bunumugirango tari tamaya ndoguliya ko nyora moto nari ndasiri ko rwa nira na maika kusintubuwe cyana na njira semba atimba ya beire. I am ready to do that. Anya moko atonchore batone kero kao boruche ke kroye kire kubwekega sawa sawa kera banda mitongo ngoliye bari ekero kyo bosene take boga abibo spoko liko rwa baba sonko nonde mugirango kegocha ekitura mente ngoruisiko. Ninawaomba mfunguke roho zenu na muniambie ukweli, either nipumzike ama nisikilie nafasi fulani, because kana rumo inalia tinare konya karosie timu yobo governor kera bantu konya bachire bagodegi bahari kanyora saka akamwanya kare obosene nda we ko mutu sinisoe kusini barue team lakini ndi ada batele kuna beta masakaralia eronko ndangare pale meeting ina bere mno mutoko kosereria ke ngabe kabuno mutoko kosereria ngaki kada abe kana nyenda gosengo gwandira bari no manyete bandangari mono rero kundangari bari lakini bakundangari mutaranga machira ngamachira ngende mbakarasere mbataibu natagete kwa niaba yenu mbandangari kumwe dirisha nsoye katikati na niwahakikishie namna hii tosoko banganda wale timu yekubwa kera mwangairo bungaini na onipi na wera nyarekana tobeke timu yekubwa nomagetae ne abatoli gabana etamu intangani eserekali nusu kwanu yasaye gakawa kaba mane no kongude eriyo mare bakangomane first time nusu kwa wakuna mtu atapoteza. But now nataka nguvu zenu ikiwa mnataka. Kama pia hamtaki na ni monte nimejitoa kama kijana wenu na parosiri bongina na bokorosa mama yasa musake na bokorosa ekero no kinaro George gankore na musake na akiruwa gote na kong. And you see now hata kama nina network ya kupata hii na achakile nyori rake ninga ni nguvu mpya na nguvu kubwa from home nyore platform na banko bakieni. Kwa sasa ninawachia flow nyinyi mchambo hili jambo na msiniambie kunisifu. Say it madanga ya you are an idiot, too short, get it when fake na nitaka. And I called you because lazima ni consult. Niliwaita munipe mawaida, niliwaita munipe mwelekeo, but most importantly digeri yangu as a constituency in the Kisii County for the next 10 years. Igonda akwana mangana ndacho kukwana ekaromu angairo borori oborai. Finally nimanyeta abande mbara na geche timono kapakechi abantu ndobere mesenga esese ikakita korapi bono mbona konyekana njuta na kontebe keri kwa tiga bandama abuna ubarenge buyano chebono no manyete ineno no musubati kadogo bwibigete sayingo goliyuro musubati leso goligi pakala no musongo bana musongo pakoligi otara mwikiyomba noyo okotema uri kwale kwanga kwana ochokoro sigesako uri nyakieni gora muchumu be otali kumera matunda usibono gari nimechileta kwenu munda in another 30 minutes 1 hour
tugende gatusoa group kana muntu muira na transport chaje kusumbua abantu ninkuane baadaye nimewaita kwa ushauri wenu. Bogirango stands in your hands. Decision you make for the future of this constituency rests in your hands. The determination we shall make today will either change Bogirango for the best or for the worst. But finally, tuifanye kazi, uamuzi utatupatia heshima mimi na nyinyi watoto na watoto wa watoto wetu. I leave it to you and it's open. Mbara barabanta ebiringe sese kwa dengabe na itabanga ada tanga kile kwa watu bekira machira donyole. Maybe it was not possible. That is back to Nene. Tataba senie kaki. I'll be writing down what you are saying and respond kwa yote objectively. Tukifunga hapa sitasikia ibaya mniambia nipumzike nitakaa. Lakini mnipe alternative vile tutafanya kama community yetu ya Kisii. Mbarikiwe na hata mshangae. Asante sana mheshimiwa. Buya mono mugambi okwanire otoire oboroso gwengana yae. Mheshimiwa Magara kato correspond mumurana ra gorokwanga nchugo chaga murara. Ere naja kanyo no murage to korano magaka igara kini ubugate genteki yako irabuna na gashairi gete ka togokia. Chaka ngo igwe gesweli kia go sembo yakere ayabuno roche uminga ate batamata bingi tutagete motebi ngasiri shairi. Mbele yenu ni Malenga wa Nyamarambe na ninukona shairi Sheranyela sema seneta tarajiwa Omingo Magara jimbo la Kisii. Karibu seneta wetu hapa kwetu twakutaka. Wewe ni mgeni wetu jimbo lote kutaka. Mazuri tupata kwetu twatarajia hakika. Hongera tena hongera Omingo seneta wetu. Omingo wewe mzuri, maono yako mazuri, katenda kwetu mazuri, wewe Omingo mzuri, kajenga shule nzuri, nduru kwetu kuzuri. Omingo wewe hongera, kura zetu utapata. Furaha na nderemo kwetu Omingo baba pokea. Wewe ni seneta wetu, sifa zetu kweli pokea. Hapa ni nyumbani kwetu, Omingo wetu hongera. Omingo wetu hongera, ndoto yako pokea. Sifa zako ndizo hizi, Omingo wetu pokea. Mengi katenda maizi, hapa kwetu wepokea. Ni kama seneta maizi, Omingo kweli pokea. Hongera Omingo Magara, seneta mtarajiwa. Wageni waheshimiwa, karibu sana nyumbani. Na heko nyingi hongera, Omingo wetu pokea. Heshima zote pokea, na sifa zote pokea. Hongera Omingo Magara, seneta mtarajiwa. Ai. Omo muro chelo mugaka gosene kijana to ile sukuru bono. Tomo ile sukuru asome. Asante sana. Thank you so much Onyabuto. Murara mbia mono. Bono muro mugaka buno yo mugirango kwera risaire kabire lige Swahili. Muro cha bagirango mbobe tole gosembuya. Igongana tugatubwatera abutore ngakitoko genda. Bono tokorega. Mheshimiwa Omingo Magara aborire swali ngankitoko kora. Nkitoko matebya koreki akore. Toiraniria buo. Ngayo ngiara. Mika kiboi. Tagate mwache gocha. Aba muraba inu ntagete mura igoro mukutano oyo. Moiraniririe swali rio Mheshimiwa Omingo Magara abori. Nkiago kora. Ondinya chake Miko manya kubwati. Abana banyasaye murasumu sayirukano yo umusani no Omingo Magara buyamure nainde umweshimiwa Omingo Magara singenjo libaka kwanyora
wachire buya mona seri baga kwagiri kwanyorire gwachire gukwana n'abantu baho abakwahira matuka mange ndarayira ne list twali yao wandade kugira ne bali bancha bacha nakikima abamokuri kikikura naye ngo igukuru kusongo buya mono aba pastor mora buya mono abantu chikategori ao buya mona singi njumwanyora libageli marieta na kamiri onkuru ku George morara ndege lakini imanyekanete buya muno ndingi liswali mjimiwa ya igondete kokote itanganinga kwa rule boire konya kotote okonya watura mangana ni never aiga lero nchondete kokote bi kwa niaba y'abantu batabaka nga egento gwachire gusaba bono gwatebirike kuri ko basendeta akyo abagirako bakoteba batagetobere abagirango bozipi mukwana nondi yokongetenga n'umugabanure tukikokoteba egento bale koteba bono gwachire sinyenjo gwachire inchendete ko gusaba bono konga abagirango bakobwatesi orwanesegi umugirango elinde umugirango umugirango anyole sayaya abantu bepanga kukumika bepangire amayiko gagoteba nga rabasikali abange oliabwata ligereri mbarota roji abali nyasako gachirete bakurendete kurumaga anje rwanere lietali umugirango obo senator na bwoko genda ligatire sinyankia makyole aje obo senator buna butoko ko ekiamore kila kintu linaje na kekyo intutule likuba nonye kwale kuline ngombe mugongo umuntu tutate kuligererio ole ngombe igoro ningo no mingo tutate ko ngombe kusene mwamu kusene mbaliri kusema karabe aseigo kwa niaba y'abantu batabaka wote na atenenira kuhakikishira ngati ko rutabaka wote twakobonzi elinde no muno mwana obo bakobwate elinde ogendere tingokolera asinge cyo litukoneria konga obo senator baroro omapi pakota bokirogoro otulendera chigasi che county alichigo chese county yetu buya mono ondingi otebira mangana tabaka ward mika kiboi urabu chitago master buya mono chief guest our incoming senator kwa nyatwariri kwebo gotera gete na inu mukumanyete ninchakira na bomogotabo kwa nyatwanariri ekagera tokarora noisaine ogende county kiagere tware konya gokwana nga kuna mingorore kuna inje nakwana mi amangana ngo kwana ara menge sana. Number 1 omogirango na oboreti obo senate there before ekero minga chete kuboboria imeya ino pakari dio tarantebi konyoto bekeire ibori rikong buya mnaso gotusiborera ribori eri chikura bono chiri chonsipi chagocha kobagu ominga nyorenke manso ni nyorenke bono bachibekire buya ominga chonsipi muno senate na manso ni nera nyore chia igagwe bitinambira moroje igo mingo tatotoletie gurube erio mana omwachimiwa. This is the will of the South Mugirango people. Na bende igo nkorengere ringa na boisa ine okoborie keroge county ekiagera nkwa beregete musikeraira norocha saikire okabere karuto norocha sebaikire bona ayekero nkwe bori buya na bonkoro ngase na re sabu ya twiterete karibosyo paka dentu toikera bamura bari angari asebali abantu bariya nabukwa gutara nabwo aibono gukira ariegento kia community is the company esababu muna bono buyabwa ayekero kwa engo mochumbe etwa bwate secondary school NKT in the whole constituency. By the time we was getting out agatiga chi secondary 42 meaning for the period ya beto bochumbe na tutigere chi secondary 24 uitali omuntu orumuya na banta etego teba ngaga ali county na for now ko ase ekiagera watagete group okorigidero oborodirencha nobobe bono kwanyorire chupiri bono nobwate governor kegotera chikure cha chupiri igona ya ono ere otatigo tocho modetera ase timu ye tutianani
na endo chomote byarangeri nera abasi batatu kera kurwegetio tutumichi representative chibakwanire tumanya chikurire chintore na chirocho kurubo basi gusibano egento nare gosaba ekenene omwesimiwa noye yanyarekana ebintu buna bire bikonto ise kokwa moyo esababu ere nene ne libuna abakorigie oboseneta barengo kengo tayo momoima no barimura oyo nero ore ko finance momoima riri 2087 o momoima kama chuma ochiwo campaign momoima now is coming acha ko urerio oboseneta na gosabaiga tema obeke emikakati buyambu oboire no eno yoro gotebeti osuke igo oboete. This advice was a cowardice advice. Ng'ambo chore ko irobo seneta buyambu yara siri mapema mbarenga na inche togwanje tumubwate sio bo seneta bogirango tokoirana totebya abantu bituo irrespective of the party ditangani Omingo Magara ekyame gekorwarari magega lakini chupiri byamono tobamo nande itagete kogocha gutara isiko aba muraba bakorigie bochumbe bogirango kuba around na bara gwa company mwe gwanjabo. Yes, koko genda bo basi, koko genda bo machoge, koko genda bo nchali aba bonsi bakorigie bochumbe ko baro na baro bara atara nere orokana kiagera egari yonyere yayeyemo ekyaba isimiwa bande na chiro chikoreki chirorekano ena riera abebuya tuwane chinguru erorekane nga maene pi Omingo natugekira na abamu abakorwai koruka asobwenge. Nimeshukuru sana na tuwasabira maya nyasago sisenyo mheshimiwa Buya mono sana mheshimiwa biyo musike mika kipoi asogo tuigorera bono nyachire tokoraiga onyango koretaga ogokwana mangana abere sana batoko gayo elindo maya yoye abagambi mbara abatukwanere omosike kefo mbacho yokorigo bochumbo bogirango karibu sana oyo ngana abamina semesene naiga bono mwaka yenda ngayale kurumuticho chigo chaga ngaye abamoko bekereni amaka mu maite mwaka ndabwango chivura tumo kuruboikanga ngayale chigo cha chief then nyabuto mugeni kurubogetenga nganyabutale ya kamova then mayunga kuru dogoro getenga biamono bwana MC tokorango asenge yo kwana ni korango iga senge ja oyo minto James Omingo Magara Amarieta Zakari Ayenda Nyaega omweshimiwa Magara Mheshimiwa, I'm addressing you. Mr. Magara, I'm addressing you. Asoka watiga. Irangara. Mheshimiwa, nangu address. Asoka watiga. I'm a director. I'm a abete in your time. But I'm buying in that sector. Mbatingo. Kefa nara. Oiga naraiga mbari ngo abange bono kwani aba ya muticho egde gwaturangeria watoira Karen muna PDP aria seruto Karen okabakieni oganza kogaende egudumi ya UDA tukarangambia lakini wasia ikreiga Mheshimiwa Iranga eto kwana iga una moticho maiga kola iga biamno eto kwana Mheshimiwa iga sotolori tangani. This is your product Nduru Girls High School usoma haki ono etokukwana buna muticho inga
mwezi pi twanchire muna abantu ba muticho muna abantu babogirango Omingo genda mutu asobo senator kamola abantu ba minto mwezi pi tokwane without a party without candidates lakini okwane muno muntu muticho. Okay. It's okay. Iwa. Hello. Mike. Hello. Mike testing 1 2. Hello. Hello. Sawa. Bono iwa bunanko batebia bono naigura mangana ino munatuateba. Igubona mbakonye. Tokwanya mangana amengo sa matambe. Bono iwa buna na utigute na igure. Bono ekiaga na igure na mayunga nora. Enyimbo buno gwa kanse. 1 minute. Togende kabire mbiya mono sana. Bagirango mbuyamure nasomete school of information nkamanya kero Quran yulani your audience abantu bali okokwana nabwo ko igubiranga bya okoigu banzire ko ngura tigonoro ogotiga nje nange gwaka mbuyamono mwezi miwo mingo minga ke kwanga keresimi ena gotebinga anagwanje gentekamo nande gentekie kamo na kiekyo musajo yo muna morocha igamnyokie ngabigo akamnyokie ngabi for 10 years ya rosire nando na rorori nande chogwe ka ko mnyoki kuno monto kete nando tige ngabi ochira mwarenga bodia seto mwareo nchera mangana na Omingo ndaro cho monto bete sesi mime ngaki Omingo ara kene lakini ako utamari ngombe rine this is the place that you are supposed to be iga kwa na tiro wote Musindo Magara ngotai bota ngaki tori ko mamugabana ai ba mo sene to kai ko mbuya mono kwesenge jo kwante ira bagirango bonse moto koboko. We are going back home and we are going to do wonders and you will score everything. Thank you. Mayungo kwani buya muna mwata gete bono chifura mayunga sage kiriko kwesali bwasali kwani mbiyamore mwezi abagirango mwezi Marieta na Samsoni onseri onkoro kwando yora tumondo mutabori Mheshimiwa Omingo biyamona sana sokorangeria abagirango hochaga nande ngagete ngabana abagirango bonse bitore iga representatives Omweshimiwa toboriri ngana ngagachaga tomote ngaga ndabosyo gosengaki abagirango mogo tabana ti Omingo ndabosyo imokinga ngoko abagirango Mheshimiwa ntaketako kotabinga ringana ndire konyalito tantaneti yake ekero gwatera toriyo bogabana na maniso nyokorigia egentegi karigo Tanzania lakini bone ekero gwachire koriyo bo senator na maniso nyokoriyo bogabana nanda bagirango mo gende gwata mangana makongu na baba koira bonse narya sangwanjare njeraje Mheshimiwa nande gega na otogoteberu na bagirango ngaki tuanchiroriyo bo senator bwa Kisii county nanda abagirango ntori bakena ntino tuwenda ko ba representative ga aria se county. Amen. Biyamona sana bagirango mwanjeti biyamona jibu igente iwake gendire buya bono ngera ke kuri gusasari Senator Omingo abagirango mwajaga iga oja kotebi Omingo muri boba tukwana nyange kabireye mbuyamore buyamono kabisa nje mbwate ebintu bibere byoka Magara Omingo wanjiranire kubori bo senator ndada ndoro koboko igoro ebogyo koboko igoro basi mbarenga banjire Magara bori bo senator mbuyamono banjiranire egendo nege Magara ekero kwa minyoka ye bueka chitamu bero sichiraundi ibere okaminyoko karos chikura cho mwere omoizonde 42,000 out of 51 abagirango mwere chikura
Magara rero kwaretire umugirango naende kwarosiri alliance yokogenda kuminyoka gorigio bosene tubo abatora rero rero ko bajya ambassador chiao kene polling center abamwarangeriwo by the end ya tariki 9 mwezi wa 8 chikura jabogiranga chibe 1060 mwanjera nirebo dige chikuru tari kwaboa nainde bogiranga to minyoka isiko utara tokiwa korubogirango chikura chigende 1060 na einere parking enene kwanza kora isiko minyoka nyole ya alliance eri batabiga inchere ndongori ginobo senate amangana ande makwarete mono tugawukani ngabambintu into woja kimagaro bo gabana nando jaro kimanizo no bogabana ya mbuya mono magana imwe ya igule bunale bako baimukiri amaboko bono chairman igontaget igwe biombe to gochibon bono to kande biombe na kiu disability to kare kuyegerera bwango iga na ko igure nko igumore chenda bono to gochi we are going to those issues chairman chora igwa biamono yo minta soko gende umatende no uchino kwara ko gende kyara mbwato mugoko monene e point naro kwana neringa ditanga tianda bari kanga onde bwensura eigunga no bwengenchore na ende no gwata kerekoba onde tayo bwengencho gwetani yonde twasipina bengencho abantu bamagara bachari gete biamona sogocha tiganda eta baminto abaro bakwane onariko ni mwalimu moke chairman nataka ko lakini korango mno manyete nalero sombo ngaki twakira lende nangi sambuya Omingo lende gavana lende serikali yabagirango bagambirende bachumbe baito bakansora bakoro abagambia bakoro abagambia bake nalero sombo ngaki twakira lende nangi sa gentonkeyo on behalf of the Kenyan National Union of Teachers, serikali ya walimu noera serikali egosomia bachumbe egosomia aba MP abantu babunge unabagire ndeteiga egosomia bagavana aba engineer chinyagitali wako hapa gento gyoka kiango kiri senator ne timu yao kazi yako lilenengia koruna kina na ngeje kabire karaba kila chinko 1 2 3 wa naende gento gyakolekana bachumbe bachira egento tokoligi nobo seneta gosabono abachumbe bachira ntutaite komanya ebyama bacha etwacha buno mugirango tosoye obo seneta nacha tosoye buno obo seneta narali tosoye omwe executive secretary omanye teo takwane tia mangana maya osomo kutano oyo ogwakana tingo beka siginecha statement bali mbachira Biamana sana munyakidogo omuraibo bali mubagucha South bune branch ya Kenya National Union of Teachers abantu bamentu babogera ngo mwachira mwensi asenge njogo cha kuwasha iye no mosuke Omingo Magara asekere kubona decide gukora kiritua tagete nabakwandira sembe ngambye mwensiga ente no mwenge sana nkwenya koba kyani maita magana ya samari yona yago cha kubriga bali twenstora bali mutolesege bande kitogororo kangu tafadhali bali ekia twensi ntogo kwana and I can see people have come from the diaspora bali ba isiko ba achie
Salute musangerekana mwatebe Omingo senator wetu 2022. Asenge nchoyayo mwikaranze. Ndangeriga retired teachers gorokango. Retired teachers gorokango. Timothy second thinking kwa nekalonda alibwa na master ceremony. It's salute. Just one statement from this team. Mwako olio koroku nyabate. Represent retired teachers. Just a minute. Abantu baminto babagira matembe muri mwensi timbu atigenda ngokwana gekora secretary nalega ngokwana na behalf utigarende nataka na inchiko emphasize on ebintu abantu baminto bakwanire igoro yobo senator mwako Omingo Magara mheshimiwa. I think kwenye kwa ligo to Siri network kono watore tereka. I think we are comfortable with those. Thank you. Abani bari bago som diaspora. Thank you. Manyara. Na robo maboga ali mwana uliminto gorokango neno. Manyara kwa niaba ya wale walimu ambao wanafunza diaspora. Wewe pia useme kama uko Omingo Magara ama wewe umeenda mbali. Asante Manyara. We are running short of time. Ya mwana seri baga singi njomo secretary na ra kutokwanira bagirango baminto nanjite amba kwa amure ntarera ne swali yomo senendo to mheshimiwa Omingo na yote yabagirango na intwe muna bagirango ebiroge bikabya kiri county intu to koligia wikato akechiko chitu no bungaini na intonyore kirigere se county to kenyore muna bagirango akito gwaka masaraga to chisiku tutamanyeti ntuone twana kusema ibirogo chisiko iko mheshimiwa Omingo ntuno to maega kenda bosio to kubwate siskali kuri chikura isiko Biamo sana. Abantu baito ba secondary school sikumaki waremu. But I believe there could be a representative of Kupet here. Kupet afadhali nikorogo rokango. Unfortunately. Kepsha. Mwalimu Joseph Ondari. Na Kepsha ya onerega iga madam na madam sporo nawa. But kwa niaba ya Kepsha tafadhali sema neno. One word. Thank you, Master of Ceremony. Musani one umumame Governor Senator Omingo. Nabona gatebire abantu kurunchiranga nkogenda mame ngo motebinda agende obo senator kwa kolera abo. Bono yonta ego gotebinga into abagirango na agendo mukutano gete nkanyora abantu baukwana ngabagirango nganturi ko ukende igona ari kugosaba osoke muno mugirango ende tokobwatisi na baidi teacher twana bali baito elinde naye tonyore getali. Mheshimiwa Omingo Magara chi sector chaba michosi chatendeke go kwanera na magana ba kwanera mama muna alinga ki no bari naye go support singe nchoko liye kirokibo senator. This time around we want to be in the government muna balimu matukamange abalimu tukonye kutusiko. We want to believe ekura yaito na very important aso ko make sure ngo senator obeire na muontonde murachi moto chore muno mojumbo bugirango nere to kora nere gasi buna bantu babugirange ingo gotinda kwana mbia muna senja wontegera Aya abarimu nabo barigo ababwate serikali yabere parallel ne chinde buna bakorere mirimo yabe mbiya. We want to thank you so much for your organization. I'll bring you back kindly. Abangi na moroche nko bayigerera tinkora tike timu yenda leta bangi gaki abangi na koraka ngo chinko bimuna to ko bayigere kabiri akerango mwishimi go chinko bi ya mwebere sato igombu ya mure nanga abangi na babere bari musigete mwe chora mwe kabangi na maeta bangi na mugo kwane gente kekyarire kere ward minyoka rende gocha minyoka enna nga yenare ena kuja hapa ena tatangulia abangi ne banga muri kutani batano na ini kore banga ngotraro ya bangi nambu ya mure bangi na begereire ligere lie TV ne rai ko babugata mosalia magana baitani bas ingwa bangande bekerenia igwa ko babangande ino bangi namba sinya bangi na bekerenia TV bangi na bale buya rora ene serikali ya bangi
abangina inu bekerein bone ekera baraka bagakwanire abangina mbategerete bas abangina igubuna ko batebe igwa bangina bambali bangi dioka emaiki onko bangaki inje nyarebe kurwasegete na tebe igo mukure mangana mange oyo ko ngayenale wewe ndio unachukua dakika 2 wengine ni jina mbuya mona soko ngaribaga nende mbuya mona our incoming senator, the incoming MP and all other guests ekende kinairu ndete mubaba ngaini ngukuwa only yeta na ward kiwaru talipo amangana amamu ni njembwate nchwangoga yetangiresi osebotie nobogitenga ward boli bwakale obwanchani bwabokire oyetera ebingo support yali senete mwaigure ngo support yali boli come here Mary otandio mwoyo tabaka ward. Yes. Tabaka kia teba tara teba. Omingo bweka mbele. Mata nyaboka yunga. Chitagoro. Boraburogoro. Igongo tebanga ki nimeunga mkono Omingo seneta uende mbele. Amen. Marieta njerusa nyawonya keke ugetenga ward. Ekere tuacha ko support Mheshimiwa Omingo twakoira koboko. Abagena bakwane barigete batano lakini abasacha bakwana 12 bakwi 12 ngona chande. Thank you. Hello? Amariete nkoro kweren kerubo okemwa. Kurubo getenga. Mbiamano omoyo minto senator. Asenge choko torusyo bosoku. Teresa nyanja mo keto kurubo ikanga wodi Mheshimiwa Omingo Magara. Maega otore ngwate banga kwago no gusanete nonde. Ntumuna bangina. Omwana ona abo mobe. Tori ko mongenta. Nigo kwabera twakwabeire se koyore kwago serete na sabira mabero yorago serete tosoyege kabwe kemambu. Amen. Amarieta huiri tanyanjera chochi korubogetenga egetuo gyagoti chakie primary Mheshimiwa Omingo koranje twakoganeiria maya nyasabe naye na into tole maya yage nteke ngoira tole Biamona choice imbero mwamba koruchitawo wodi Omingo konyo kobeke yanga yabande gwetaneti kwaminyoke room kwabeke yanga kogoisana yanga mbono kwanyorire goisaine nande twakaira koboko ngagenda bosio yanga yao konyo tigete nsoro mwetu eyo gotwa yanga cyabande bane yao mbono yachire karibu sana. Na tebio migongo yako minyoke room obeke yanga yabande aro mwetu yeri cyanga bwana minomo korire yanga na isendera twachanyo kona iso bari tokoiborete twakoire yanga be nando takuoba nande takere nyomba karibu sana. Omongino tari gukwana mangana abangina kumbe mware gina mangana Ko bakwani bwakire buya nje nkoro kuyunes ochuondo ogetenga ward nare gotebaiga abagirango tokangainwe factory twasire mesine chombo Mheshimiwa twarosire abasana tango kwatore ofafwe factory nyangwet nero tutagite mbiyamana aseribaga omo senator ito Omingo Magara eto tebiga alibone kolometa baka ward once pi bale maega yao abangina bali bakonyora abana tinsa bono banyorire ng'omwana banyorete gari no Omingo Magara korulero omogino okonyao kobekera kyanga maonjorane rero akobekera yanga yesuti ogosoka obo senator tabaka bogirange ngima igo bana twakanyorire rero konyo toborete Biamona asa Maria ankoro kutabita bitengo nyando bogetenga ward karabisire Mheshimiwa senator konyaniga abo are asomo kungo tari omonyome bono iranira asomo kungo ya kamiri
abangina mangana mbabuga tia makongo abangina bakwani mpaka ikwana yansinyire kwanza nanjitiganda kwanake about a party. A party is just a bridge. A party ni bridge okutumia otambo kogenda mwino. Nturigeri party tigaturigeri tuangalie mtu binafsi. Na njama ngana ko antebinga ke 6 pieces ever on earth njumuno mukungu tinkwa ka 6 pieces. Kiage ne bokonyoro mugaba na mgwate omongao omoseneto omongao. Thank you very much our incoming senator. Njeke roge kiwa chiete kyo mugaba I was not for it. No nyeke wa kontume chibe sana ko batebi ontume lakini njiti mubwati asubo gabana. Eke ogona kubwate no bo senator na bwo kungukwana. Epo nero ndete kobori. Eke ro mukungulo chiji dalili musacho na kuseri. Kendo ngira ko kata iwo. My incoming senator eke ro ro chiji dalili UDA ngoko seri. Wa kumburete kendo kurwa. Mbona wodi? Koso wa rueto iko. Mbona wodi kaki? Yes. Ngakura abela ari nendo ruobusa. Eke ndongo teba nekewe coming senator. It does not matter. Orio koiro president ndeke nentote to iro senator kiagera onya nazimio Raila mwabera nere no maito bobisi onya Ruto tangatanga mwabera nere no maito ki obobisi wono you are the person go kuirari okoto tebikira ekemo ekendo kende I like women's abangina nabangaini mono no nyato ko batigi obora iga tiga kwebeke suti motawe nabangaini ya muri bangaini Samson yagabo mungaini lakini Delila akatumira iga jinguru jaji gagoraki chikae I wish onya no mungino renge UDA treasurer ngano totenengete wono tingo lamu masaja mari gutara na bag akafuko nakake onya no mukungu na wate bagi ngano totengete taribo munya vere I'm not a goosey woman I'm just a lawyer no nyango sarieke gusi mokoreki munga vere amakosa tariane you are calling me on phone talking Kiswahili wono mutare tikonso amikegusi wono tigange sarigo munya vere taribo I contested last time a party ya PDP no nyaware ko gendarari you still remain my father in politics ngabodi abagusi bakanganga banje tenye kubarugiro bukuma bakanganga mbange tichikura lakini this time I'm just going to support you my senator okatara nanje tinde jota na ninje nde tonge mukao tebene tukurikine chikura Biamono madam. Yes. For those few remarks. Need to conclude now. For those few remarks. South Mugirango ni yao. So Kisii other constituency authority chikura ko chega. Thank you. Aya. Abangina mga chaka ko na mangana makong. Yo kuligi siasa. Abangina bagambira mangana moroja. Abangina kumbe gano tuwa bono tuwa nga yuli disability yale. So that imanya koleta chairman yone ande traba cancer. Disability naomba mkuje. Wawili peke yao. Kwa maana ene timu ya nanero to recognize. Thank you so much for your coming. Onta ketemba ya ki a minute each because abara ibaito bachira bange ba taito. Okay, asante sana Seriba kama master of ceremony. Na tumene timu yetu ya spirit. Ntuma yatenda intua andaka nene toko nya kwegumaya. That's why tuwera angere litweka twabona na intuntura. Bona njinale usabaliba keri kama nganchirake ikono ochinka kichiko genda. Imbwata abara ibane bechi ward inchende sub county chairman. Abara bumbarangeri bosi abache be introduce. Okay, mbiya mono. Kwa ihule muno mura etikabana ngokonya. Mbora mwate abanga ki asinge nchobara abange mbako nyara rebo. Bona mware gwanchanga ki abamweka alieta oyo mwena kwana. Okay. Tigancha kere chairman ya tabaka ikwanera ke. Tafadhali mtu same kidogo.
Namba moja, nataka kuangalia senator kwa sababu unajua sisi tuna upungufu wa macho. Sasa tunataka kumwangalia vizuri ili pia sisi tumtambue, na mkijaribu kutunyima manafasi hivyo huwa tunajila bonda dokwaneke gusi na mbelemo. Mheshimiwa Senator, I want you to do inclusivity yako ikuwe vizuri, ama kwa kamati yako you make balance. Buna toleiga ande tole 9 county the 9 constituencies. Walemavu ni 136,000. So ikipatikana kamati yako haina mlemavu, nataka kusema utakuwa umesahau jamii. Jambo lingine, you are programming. Kama sasa hivi wazee wametambulishwa vizuri sana na MC na MCA na MC. Wazee wamewekwa kwa line, lakini wamama they have requested their chance. That's not good. That's not good, and that is not passion. Hiyo itaharibu kura zako mheshimiwa. Nataka sorry, sijui nimeudhi nini. Jambo la mwisho, kwa sababu kuna wengine wataongea, so programu ikuwe mzuri, kwa sababu nimepigiwa simu nilikuwa nimelala leo asubuhi, ndio sababu ninasema hivyo. Na nikaona wamama wamejiagizia tu. Jambo la mwisho ni kwamba mheshimiwa, hapo mahali umejileta, hata mimi naweza sema umejiweka mahali pazuri. Kwa hivyo tunakuombea mema. Mimi chenye nimesema tu, angalia sehemu zote. Asanteni. Njenkoro Nicodemus. Kwa majina, mheshimiwa Minyoiri, Njenkefa Mugendi. I'm from Tabaka ward. I'm representing the disability people at your ward. Njenkoro Nicodemus Sobero Ntomwa, wako represent abalemavu kuru Muticho ward. Senator aye mama minako kunyasita na inche yenyewe metekuru bwokombo makubyara kuru kunyasita. Alafu egento kende eskuru yego mheshimiwa arosete kerale ansete no moise kona akorete KCSE mwako yoiga nkagirete nyasao ko mwachira nacha ende university senator nachange epasa egento kiemo eyo abalemavu ndobwate CPO omheshimiwa bunako gendali kwenenera ole ku person with disabilities amendment bill yakiome kishwere alafu kiemo rende CPO yeito tobwate kende mbia mono Yamona sokongari baga erieta namos muriasi koruboikanga go represent disability injesegen ngotabi mheshimiwa agende mutu tomobwati korumaga mbia mono barai bane beti ward tindingi geko gara ka disability rokwana moko geto ko bagezi. Okay, mbia mono abana baminta barai mbali na inche muno motene yo bwe sub county yega itani kabisa tiangina ne timu yapange tomo yego yole aro mbia mono asoko ni kiri dia balemavu. Otherwise tuabelta alimatu ra kwaro na arenga nyora moto tambwete yongo akiro mheshimiwa senator ngambu ya mono asemero bino mubwata soko tambu mulemavu, lakini andake timanya omulemavu oyo maete omulemavu kumega tenyoire omo senator ito bono gochikoba twegure buyakera gochikobere county because around yega county assembly ya Kisii disability who are not represented swali bono na tutoko goka to tatubwat sio minto Mr. Omingo Magara okobe county na into atu nyomna balemavu ibakalirie tulie county atuegere tulinyore kwa round entwali bwate aituli amaya ngo sabe round ende na into mheshimiwa akobe singeire gali nkabwati kero ngeire rumu bosa ochongo njiro urali mbia mono. Thank you so much. Bia mono ba korire gasingia enekiombekia tusigete na netu wabere baga chairman toletere chairman ni bwa kansala bakuru na leta bachumbe. Biamono nkagetenga mwaro mna abande bachira abagambiri matenga kwa mure kurende igo nare go sikoyo minto kechi injwango leta bakunde babate mna abande bakora okwana kwa nyapegere togende bwango.
Mbuya mono omonyakero gaseri bageriga nchama lietane igon korku kansala Magare Simeon naendo kechi aiga igo nanyorete okuboria na omwesimiwa Magara okorigia oboseneta na totagete na intubu na bakansora ntobwate omopangirio oito ekera totagete ng'aki atotagete akangeresa ase nare tokobeka signature nkabeka signature ngateba na itabire rangeria omokutano oyo gose tari Paulo igo bono ntarakwana ring'ana erimo rinene ikaranse abakansora morega tene nango mwespiga mororekane na and I believe nga ekerenga tobwate twensi nekemo mware kunganchira nkwana iga nkore tukora mang'anayo bia mono na barai good oburai bwaitu bwa siasa ya rero na ndo maete gokiria bana siasa obeke mochoko tari gento kera raisi negente gekon lakini ntoigwana ine kwa tore bindo toigwana wone gento nare gokwana mwesimi Omingo konyoro toiro bokon konyoro ngechiri mono kieni kiane gasareka lakini ekananyorete ng'Omingo okwanire egente kwenda kitoko kwana bakansela twa umiranire ifora mucheito na gaki Omingo ningo bono kumuikange agenda motebi aburio boseneta lakini ebirengere kumbe Nyasaye nere bunakare oikira asaro omokunire ng'a Omingo nere seneta yararia obeire inunga kimoroje macha gotene na iga murango atu igumurenga abanyaramba mbaro igoto tegeterero omwesimi Omingo amang'ana ayiyo bonyaramba obotabori obomunyama asoro boseneta bwao asire tobabagirango otokorere egasi egwatoboria twaitabire ng'ora pinga achega bosia kane ng'atara itaitabire egento kio boseneta bogirange ngima oyora keisiko na bora nyore ng'obongo bwaye bwakorereki no Omingo Magara ninde committee ya barai baita bakansura county yari ntuagenda tugoikaransa ekero tugoikaransa egento bantebi no Omingo mbolete motebi ng'aiguna bantebi omogiranga aya turi gokwana egento twakoire no boseneta omogiranga no boseneta twakorereki twakoire Omingo bono bakarobo gabanenga ki bono ngasinyunga kingokora igarendo cyakobera sinyamba nega nyamba nega oro bunachiete guchiaria abantu bari be county committee Omingo Magara acha barore tubaendere bonsi bakoreki lakini asubugirango ya bono tutige bugirange enkoro no Omingo Magara tubwate buno moseneta abakansura gusenga kimwara gateba monya biro nyana basali mbuya mbana seliba biamono tigango ndete na indo yo gukwanira bari bakurigia ngaye mambere imamba njwa imamba kwanira ngo naye bari muri getimo kurigia ubateneni abamino egero kwane kwani apa yangu ninaanza hivi ntegerere ngosa bande Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu uishie juu. Leo hii, siku hii, masaa haya Bwana mtakatifu. Tulikuwa tunakuita kila jambo, kila neno, kila saa kwamba Bwana katika uongozi huu Bwana tulimweka ndugu James ambaye anaitwa kwa jina linalojulikana Yakobo, ambaye ni mtoto wa Mungu. Ni asante kwa sababu Bwana leo hii
watu wako wa sauti Mugirango enendo mtakatifu, mbona utatuaibisha kwa nini? Na tunampulia machozi mbele yako Bwana. Mimi nimesimama hapa nikikuita Bwana. Huyu ndugu Yakobo ambaye hako hapa Bwana, mtakase leo hii. Leo hii mtakase Bwana. Tutasema bila wewe hatutapita. Lakini wewe hakuna mahali Bwana utaweza kutupa neno. Kila nyote weza kuonekana kila sehemu ya Yakobo ndio tumekupatia. Na ndio tumepiga makoti watu wa sauti Mugirango katika Kisii County. Tunajua ataunganisha nchi yetu ya Kenya. Yeye atakuwa ni mmoja wa kiongozi hiyo Bwana kutoka sauti Mugirango hii. Baba, ninajua naenda kusimamisha wale ambao wanatafuta viti ya MCS. Mungu ni wewe tu utakuwa na uamuzi kwa kila ambapo tunatafuta kama viongozi Bwana. Nawe uguse kila sehemu wakati tunapotafuta, isiwe ni ya lazima, lakini ni wewe utakuwa menena. Katika jina safi ya Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Bas. Nimepatia nafasi yangu wale MCS katika sauti Mugirango. Wale wako mahali hapa Bwana, mkuje mbele tafadhali. Kama mko tafadhali kujeni mbele. Waache wakuje wapige picha tu watoke, najua tu vile nitafanya. Waache wakuje tafadhali. Okay. Iwa kora yao ongariba kana babande bache bakwana na gwakwanire. Thank you so much. Yangu ni hii. Nimeanza na namba 1, namba 2 ni hii. Omingo Magara, senator wetu. Hivi sasa tumeanza. Hiyo upendo ndio hiyo nimeambia Mungu. Yangu sina mengine. Yangu tuunge mkono popote tulipo tupatie Magara. Thank you so much. Jua mnorega. Bono bari moko ligi moko jamu orokia abantu baino nabwaba. Babarore mukwana lingana erimo moro sirende maskane. Biyamono nabaraia baya. Mheshimiwa ito Senator Omingo abare ni bomuiga nabasani mwacha God is good and all the time. Chama lieta nkuru Morisia William Kinari aiga nonka onkoriyo borai bwabugetenga ward. Onko mwakanya sasa ngincho ja koino mwensia nande kwani aba getenga baikaranse ta umweshimiwa neti mwacha na bonara ko bariga ninga mwigu ninkamure. Now taringa ne limo. God's time is the best. Chinga kie chiga na chichiawe na etasi nyasaye kware go chaiga obori abagetenga muno amina abagirango bonse no gwaturangerie irinde to make a statement. Incho monyene nabonara go kwa my blessings na hade sabe nyasawe itore igoro agosesenie no turi maiga yao ntokore nse mutura nyare gukora naende kero kunganisa Kisii County ngima. You have started from South Mugirango, which forms your base and foundation yenene. Kamula anche to baamo mune minta to borie togende bosio mbiamono. Mbiamono tigango tukwana niga sembeo okoba tule moyo mbiamono. Tigante beiga ndugu yangu Omingo Magara, mmetoka na wewe mbali. Etuacha ditukene dio Omingo Magara ndiriria mauti nje naacha for endorsement. Munabagirango bakwana nje natebirenga Omingo tosa ayande ntoje intutoje tutwa imekutano yeito ngasi bono gukwana mangana mauti hapana. Omingo tunakuombea mema na ende nyasati gakoya abiengia otare this no nine constituencies. Biamono. Yeah. Biamono. Nje former councillor Shamo Meri Nyangweso na gambeti tent parliament which county council aba council walia abo mo erio igonkori yo MCA kurubora busto kitu
egwotiane nase Kisii county omweshimiwa mbuya mono asokorio obo senator na gotwaganeti muna abande bakwanire ronda akwane make nambe yemo kakyo mweshimiwa na gokire mono ekiondo kyo mwaka oyo negichana kerirogoro have new blood in your system abayiri na abasani let them be inclusive lakini mbuya mono asoko beko yo nori nande beka abande bo nabo babekamo togende busio igonta gete gote abaiga origi ebo campaigners naryo tura kubwa bari bare for leadership not for money kurwa sori batagitobo murai a senator ase Kisii county igonta te kogote biga ochoke origi obo senator abande bakwebereka ebereka bari girigu osoko origi ngote baiga toba so kambine ryo asibugira ngo se taba tumbe n'abazi abesimiwa oriye kura yabo ekagera to konyo tuzaba kyare na kyairire oso kae bikuriye kero kyawo bamwe abo asa yamake nyasabe naitu tokwera mu muno mugira ngo nto kyaire lakini to waje n'iji mwanja. Thank you mbuya mono asa marieta wa mwezimiwa machage rieta riemeremo lakini amarieta maronge ngoro kwerikana igondo nyando na rengo mokore rwa baikanga egepindi keria ansete bakoro kapayonea simiwa to magara gombwata mangana abere iruberia na ritangani ekorekana ndia some kandi aika ama sabane omwanzungu abantu abere pakanga kumanya da ninkogenda ona rigari ubendo chiria ikire ekebona kieko bwate konta etego sia bagirango ba minto tindo chigento torachi koriye kengao ebinto biechokire byoka genda tebingo murero ribwenda rawe korekana ngoerira sore tebi abana bali bapintaba sae itukotogo chikoenda chiku stoko genda muonya gocha kurabango chikure chigabuna mu mateigo ngaina togenda tukumanya stoko ichore riko chisiko ese ko abanyasa ero tubwati zire biroge byakire buna bikogenda igotorago kemono ngoganyete tonyorane ekerore senati nkoeme chande miya kubosonge county oichorore tokonya bagirango amutura bakusibonsi kona bekire nkoteanga bachumbe baminto ekero chikule chitogo chikorija tiakoleta maberera mutaire togende buyase byasare biga byonse pi togende nchere nyororo toro isi chikule chumaenga abamwa kirona bari tuarengo mubwate uwezo mugo interact na bari bande bari chiwo constituency chinde torigeria bagaka baminto na babu chikura tonyole chikura kuruoro torenga kichigocha kona sabirenga mbuya mono ekerenga kiana ikiranire ekora gwachire position watigire nde moino gari yaye ndatachi gutwara ugutamira konde bwensi asa yama kena akirenga mbuya mono. Asante kindly tuirikisha chinkake abantu banyasango bakwani bwana asifiwe asifiwe tena mbalenga baote Omingo bweka Omingo tano fresh ncha samarieta ngoro ku Kelvin Mochumbe Magara na inche ni aspirantine ya Bogetenga ward muno mu MCA lakini inche ngento ndabateba girango baminto konye nkoro ratore chi team chigo chaga chatenena ndorochi esura yo mugirangoro ekeno sino bolimo igona entu tonyore cha muno mugirango ekero togosabweke na entu nkero tokwego igo this time round twatebire Omingo for Senate taribo na ndo tebana Omingo na inche muna oyo mobori oteneta basai boko andari oto include as serikali yago asaba sae erinde na tonyora stokonyo ko because unemployment is not a problem taribo na ndo ngotebaiga kwa mara ya tatu mimi nataka kusimama na Omingo na nasema kwa mara ya tatu Omingo tosha. Asante sana. Abagirango nko bakwani bwairire buya asalieta no bara iko chindoto changichirete ngabagirango mocha rero motebi Omingo ari gyo senator ekero nagenda nkarota asa guchia ngo iko nkonyora mwa musiete yo bugirange ngima ore Jubilee nkabe kororo
igondo mo MCA Jubilee amo aso miwo minga koligeri gento bono no chembo bena korota ekiaga na bala chabo mo MCA kiora se patie mbiya mono nchena moiro koboko na ndentu mubwatesi mbiya mono koruta baka ward mbuya mono wose nere gate bangana chamu support week Bia mono sana. Bwana Yesu asifiwe. Yana makone Bwana Yesu asifiwe. Bia mono sana. Marieta anesera simatoke. Linde nchokora na linkoliera. Wodi ane mbogetenga ebati ane UDA. Yona achira ase ncha maskania manene yomo Senator Magara akamua goturangeri twins nonye kore pati endeos toja asinje tukulia rero. Nana bango tabanga noneke tuenge UDA Senator can tell us na bako batebeke manenga intu abatanga ni tu amatebetinga bugaba na runto koira ekiro twere ni kyobo Senator. Naende karabago nabago kwana nana bateke mane. Nakia tuacha rero abara bonse bachira barto twaje ko support na aba chume bonse mbara lakini yo ka Senator na ko deke moyoka. Na unrain it. Onye gwatoranga ira twins na abantu bonse bimbara. Otutige tolichukwe tweka. To basa go support mondo ne wens, o support mo chumbo ne wens, o support mondo ne wens. Ae buri chukure chao, una mto bate baga. Go ka to gwakere. No mo chumbo re ti nere una go ni tiama. No nyone wa debetinga dio bo Senator. Go twins, tuajira twins, to mo support bo Senator aire. Dio mo. Ase information ya Kisii county ngima. Party teyo ebwato mugirangororo. Despite background tingo support. Njabonega onyende UDA. Ngwakane ko UDA. Lakini abo saboro. Na ne kebere kiria to bade gazeti abeke. Onyo saboro I will die with Omingo Magara. Awasen. Abagirango baminto abechinge nchawao abali mwaiki yoyoro monene mono nyasaye urere nje nkoro kulilian endi iwana rubo sinange 2017 ole tichikura chobo jumbe bwa South Mogirango omweshimiwa Osoro akaire kerogo nande kende nkaliga abantu bakaroranga boli ebiro bibya isika abanyina kebeso kiri akunge yoreri abebuya baganso intene kerogo chobo MCA bwatabaka ward igate bono nonte neine entagete gokwana iga nabete mwana siasa asama tukamange nege tonkere kemo togwene gotwara na intubuno Mogirango gekoro kwekeriryanda ntwagera no mweshimiwa Omingo asekia makia UDA ekero twaranga tekerogo ntoli konyora omweshimiwa can tell you ase mitandao ya UDA igonare kwobona tebanga abagirango intoli abagori oboremo Kisii County 2013 chikura chigaku Mogirango tarenge line up 2017 chigaku tarenge line up bagatebi batoire public service bagatoa obo speaker na itu totagetekero botogwake ruchikura tigabate abyoborai noborai keborenka mogo sikwa eyange oyo minto professor oyebekense bono ogotaboranigwa inchena ogosaba abagirango bwate yange na toire tandobete toire rongo tobarero ororo kogaicha toyeire na intwe okoyimisa oyo koira makono koira kinto tigare nengoberia toma kwenda tege barere togete igomini singana banyago twara n'abagirango n'abaketore inkitore na intu bata bayiri awo igonde UDA tobwato yo minto mangi lakini kiango tabingendeye oro twagonga toromo na intu abagirango round ye intoli second and citizens as a county ya Kisii Omingo na abato kore yakori bari na babuso bamba kore tamabe abakene bako batuntuba omesiko kagosoka na abachimboro ko bare poda mwaka osoko bisi weneti mandi yaye bako chigotubera banyora ne chimboro choka obasireri igo Omingo ngo gwakatore yani redige
maya ogiri gente bako kona gotuboya banyoye ne bagora yoyire osabano gaki iyana timo basa ko tagaiga ali asande yenda muri hotel ndoli ko bani magendo hotel lakini akure round eyo be senator na tutiga tukwero onya bako ile staki na twetora nyore chimbaru gachira mauga kakisha toire bono nikyo be senator nobobe tobwaterane mbiyamana bagirango baminto umugiro utakwantia magana maya igona argo saba baminto lire lya libe bono batokugenda bwango aba MC baito bari muri geti umwe MC ncwango igorera abande bakwana iga batokwane gokwani weka chigocha ino bise bono tuigorera ngo tore geti kya Buyamono master of ceremony bakolire na ntoto ko babenge mwensi pi mwacha abakalo bishire bugetenga ward njengi sohole James omo MC obugetenga mbale waminto barabawe MCA tetama bagabakwane kwane ngamo twenda bajumbe Karen Magara abageni mwaikira iga asengencho yogocha korwa maoni kuna na intu twaikire na abakwaniri mbiyomore naende ero mioyo yanete karimia sauti yanete ligosoka lakini tikankwane genteke mogioka enga kie nyinge osama tukamange for the last 10 years intwe abantu bari baikaranse tari bosonge karo bare ko bage birogo ebiga igo batebete nge ebirogo kyobo governor yeko ba Kisii county for 10 years gekaba after 10 years batwereri gucha nekero totene iniga katoko kwano umane bwenya saenga nonye bantu mbari ko respect political agreements ekerogo kyobo gavana ekeweneta ko Kisii county gucha nekerogo kyobo senator kebe gucha because the last time mtu bwato ngwae na bona igano ongeri ore ngororo igonga atore kebiro ngobo gavana nobo gucha nobo senator bakoreki oche gucha into guacha pi na abantu baito kurugucha bachigotoni nande kogenda Kisii Central igonga abantu buna bangi bara sekerogo ba support nande machoku that is not fair nande ngotoni bae igonga no nyambari bako mu support quietly mo timing ekerogo around ye eto osi bachinsti abachibachinye Buyamono Karen wono ngurangeri umwe musitago borabu umumanyi njwa Aya ndagu tukuona ni asembe abana banyasaye mbuyamone mwenzi senator ito Omingo rero abantu bakiri boko ekegwanda kya Nyamarambe esukuru ya abana baita abanyaruka banduru akinyasaye kiroge tuwairira bangira nabagaka ndagula bongo kote butambe ngaki ase kwagenda no ena kote betikuchia tiga akinto gweta pi na inde gwanchire aibo ntigo nya kuiranana na onde gwakwana buyanga ki okura kwana no musongo kwara nanja ino maiteke roko nyoma formula teyo igyo ndiyose kagincha ichise ino arugere nyoko na ebone nchiro kuri yobo senator ege nchira kwara kuri gikirogo anande guchira liere buya kende gyose kakorekana nariego to formula yako na kora umunga ki ngara twaga otebiri ai kwara akora no mbobigo abantu bakogorora usebona abantu banyasaye rero gore ndurwa nande gukura litoko chikutera ikyaba ninde omane era undi etwaire nyasaye
na tuguchigotera bontariga bono netago tuchigokorera egintu ekio sauti mugirange bwata bakungu babiri burabu na chache yakwego mukungu ore sau murabu munyoro mukungu oriae mukungu ori mbuyae inyoko nana ro chage tobugami nani kwa ntori kuchukukwana maene yagotwambere ligotwayayere liga igangaki nganga litali okaiga bono ndo mugambi ninje nikaransi to ime ngorendo gocha gukwana aho igoko boko ere ninje nchorire abakungu n'abasacha bakaboka sa iri bakangakira chikura namba ibere ekorya nene Kisii county ndibona mutagete nje nkwane muche mondore usibona ba tondo muromo nene sauti mugirango nicho muromo nene toko genda Kisii county nicho muromo nene bungwaye tingo kwana muromo nene wasabaiga asenge njonde to kwana aminge ebiti babwata ga bya siringi mbiri ngabagirango ebange asitayo bebangete mushe kurigirira bubati babwatwa abasacha bagosoka bugabana babire bakimugwimerire gombe ba haya toko genda bumachogega kangare ukorana kuchimbagega kero gosoma ikrasya yemo kwa ibiri na bono mumururi emori igachite kogonka emori inde kanga bona achieta gonke yina uchibosia bono igente kigayo okora ngokirigire ngo akire sabu kyagero mwana uri onde kurubuge tutwa dabwa atubugabana anga tuma kuba ituda tuba obo deputy gaba ndawokoreki bucha bugambi no buke akinya sawo nyemo kugamba boni gobuga obo senator kirogo nkige mugo chikoegu Kisii county muchugo kwanwa kurubugirango nyasaye bolingi nabatebi umane bwa nyasaye na ende mbatebi gento kyobo maene egento kuchugo korera nkore ngukwana iga chikura tuli koegwa kura chiri kyanyo kokoegwa chikura okoira abasacha bamurega mwesipi injelera mali ikurwa chikure tokoira nyasaye buli mugaso iguru etoko genda orire bosuko sito tubororo omuntu ogocha tumukorera abwaria tuyo mugambi obo ole kunaina naga gorande nakwana muromo nene ekiara ninjo muromo nene sebono bono muti go muntu arwari cha irobuga ekero toko na kungaina naga ncheting tageti kungaina yaro bugambi abantu baruchitako bravo ngonkuni bare ryakabere singe turo chirende ninjo muromo ne biyamono sa biyamono mumanyi mukoro mbiyamore mwezi abageni ba seneta mbiyamore amalieta ngurangiro Evans mukoro omuwakilisho muticho ward korengi rituko ria rero riarengerio rituko munabagirango tuguchamo tukwane muno muntu okuru ango ndete ko batebiga divided we will lose. If we become united as the people of South Mugirango, we will take it. Bono njende teko batebiga mheshimiwa Omingo Magara. Onen nafsi. Lakini mtagete ko baira ni magasi nini? Mwaka 2017. Maniso ni ngori yarenge chikura chobo gavana. Ngori kwa rengo bo senator. Manisoni alipata kura 20,000 na kitu. Haikufika 23,000. Omosike Elvis Ongwao Mariba kanyora kura 18,000. Ngobwete chikura chabo girango. Ngobwete chikura chabo girango. No why? Because it doesn't come from where? From this soil. Bono we are divided. Oroje chikure chichi arenge 18,000 chara comment rumani so nda uska uchibosio. So that is why we are, in fact, let's be serious. Owo ja waita anto ja go sorry.
nga kero kende nga twarangiri gutocha etwacha tutwara omwerekeo muna abantu basa utumugirango kamura nche nyasaba kuno chinkoro chino mwensi abakungu mura akuna abasaja bara abasae mura tumanya ngeto kogenda bosio tube united muno muntu orori oyo mugirango agekora abantu abange baje bate ekero moko iwa chipambio chikobwa para twarwara tiga torage ntwarwara mungu moja ntwarwara abantu bagenda bonsi pi asenge njagendo kiege yokorwara nokoragira oyo mino noyo na mokoraki na mogechana jena bari re county ya se miaka 10 ndoje guchikoera representation yo mugirango teyo akinko ba mateyo ebinde kero biko bagwo mugirango to gote twa sokararia isiko because ntubo 10 position 20 oisiko genda bo basi origeria abantu enforcement bari getubo basi because Janet was there Amon was there ebintu bya jeto bo basi barokoreki okori ebintu bya jeto mongoji moina barokoreki okori because ebiko baganu koreana ne kigwareta dararia ms so ndete ko basimu nabagirango kamoraje tiga tugwaterane ditanga ntura kwa no monu oyomo tukwa no monu oyomo in fact yo monu oyomo tutakwa ne tio monu oyomo aya tukwa na nsa onsipi agotigarira nsa oyo ta chiandonsi chikura chire bogirango we are waiting for the data tote kuchikura ile ngachi abeire ege tabantu mwebete registration is on abana baito barwete chiskuru paka boni I'm providing them transport even today as we are talking abande no barko abande ko bata chikura people are sleeping mada ngoje kondusie kiro njena ko iro ko kwane ombogo na ko iro ko kwane njengo batebi ngatubwaterane tawa banda abamo tawa banga nje 2027 oyo minto keva ninkorocha oyo minto omoyo na ali gwaso kire suti ya kenisi oyo minto tuabere na county assembly and my leader oyo minto apepo oyo minto sonko 2027 sonko ntike konya to ko ile round ye akamuraka konya to ko ile round ye 2027 ntike 2027 noonde igonche na batigire round ye naona acha kubachanda sana lakini nabari gereti nkaranga senjo ebintu bete bibere bitatu karami nyokani numweka bono Dr. Keva inu minyokani sabari eyu nabagirango lakini ko batebya nga morigereri igoraria nse akenya nkayego jombo gotari moriri igachete ko minyoka kanori onde akanya bintu mbiri ko genda boronge akamnyoka gakasimio ime igekera agitasimio ime nanje naonde ime asimio la umoja tushikane mkono erinde torore nga korugoraria na ntokero giachire nyansa ndoko bantu kwana igoro ya Raila Amolo Odinga lazima tuongee mambo yake kwa sababu sisi tuko huko ni Nyanza ekio moerio Mheshimiwa Omingo na igure bakuoga mimi niko hapo na sitatoka hapo na sipanduki asante biamono toire ngora apepo toire ngora bantu ba mintu muna basongo Ewe muna basongo twakora limo twakore kwene Mheshimiwa igwa tikangokonye mutumbe igwa rende na igura mangana ino igwa tukwane muna tokora tege rende igwa buna tokora bona tuote baiga igwa rende tomwenyorie otuote baki onde bwensi ochaga abe wiribaro aba asasi mio twensi nabantu bo Mheshimiwa Omingo na botuote baigo lekanga mabokone ateba bas bona kwa na bono twagenda mbia mono apepo Mheshimiwa
gukora ni cheche mani yao kwana ukorong. Haya. Esenge njo mheshimiwa nera nkubuli arubo jumbe ngochari. Dingana nerimo. Lero itwacha abuna bagirango. Igendo yatoleta abuna bagirango no gusibora magara aende kuri gicukura isiko so montaliwo. Mwanjira nireigo. Namba 2. Muntu teyo mugirango kubuli obuseneta. Ngitutakire magara chikura. Point yende. Ndeto gwakira abagirango ngambu ya mono. 2017 magara bwari chikura 42,000 chabagirango chioka out of chikura 75,000 iko mwage tubia. This time chikura chetu nabachele banga 95,000 lakini esenge njotu asumbukire 2013 to 2017 2017 to 2022 egento mokora kwa ni bintu bikuba gwali none chipara itokwa ubere asande chiende sato because ntobu ati monto ito mwake chikureji 100% twana nire nainde ombogo una bantu bate no mwogole lili na rocho ko saini ali asimio ngakera Charles ngamadebono mwanzi ko soira ini kero kuruga nabo bopima macha ubusyo bomboisane lirwa kwando buga ndikupima ubusyo bombori kwanda ko bero ngoli bali obokuma lakini wono gwachire at the right time 2013 kwa wuri kuremera ngebere 20,000 choko bomo senator last time kwa wuri bukura bosinini this time enda abo machoge utara tuli abantu bali mbako bwati enda bonchali arafu asanda okwenda kiafuli lakini sibaga bomo machoge sigabo bonchali obo mo senator tindero kwanda gwetani awu mbogo biyamono abali etwalenga tukaten karati lakini ukaenda kwatwebaje lakini wachire beya nyasago seseni ombengawe kwene mo senator biyamono abagambi tomba kwane te mangana maya bono nande ntobwata abagambi baito abachumba bakolige bochumbe tigango ndet arona tangana inchwango songo inchwango ra kwana na watangana ura kwana na ndabanda bamanyoche abami ntombi yamore naende senge ncho ninje natangana yonta getenge abami ntombi bakolige bochumbe bwabo girango amba bakwane bagukura manye gukwana tigamba mabaga ninka ninka igambo getenga wana abaminto omo MCA ito nero aba MCA banda mabaga asenge nchogans mbuoye na nche gambuone tigamba mabaga bakwa elinde na nche nkole kiagara na nche natangana aya na tigangwa na wana tigangwa na wana ende buangire ngombe ya more yangu anaya nenko bachire koranga ngochikoba mabaga igona chikoba senior lakini ende senior nde na bigo cha biara abayo choyo ngokwana bosia ngoro ko mu engineer mheshimiwa Dennis Makuli igani nkande na nche gonta getokonga mukono oyo minto Omingo Magara asogosoa obu eres yobu senator Omingo tokwa nenera matuka mangi tokumera na twara abora ninga ngakyoche njama tuka mangi na amata biringa endugu asikware gocha ko babuya kabisa ekebero obu senator bakakara chete Wilbaro na wana muwetinga biche biyibori lakini nenda atewan tiganda aratema akatema
mwishoe oiranire ekebero iguru ase oboseneta wa Kisii County. Igo ongera sana, na mimi nasikia moja ama wawili kiaga nabo uru atewa naki na ncho oyo manaro konyigwa ose babiri goko atikura kyobo senator seti as Kisii County goko atole chikura kyobo senator elindo to represent as Kisii County akiagere ka gokoriga chief formation Jones Pijiro endete yebwato mugirango na intwe lazima tutwara omuntu ito okoto represent. Namba kabiri egwa pimo bwogi ugaso azimio njekaro ndigeretiga azimio nkobere serikali enene aso mwako oyo iga elinderende acha ali atonyaba tianko tiganku anenko orende bas ekio moyo pi senator yaito last time egento gioka giakoborete ne network utabwate yabasani bare gokonya kurigi chikura around yega no bwate network na ende twagosabire ogenderere mubwatira na abamino edire chikurecho ochinyorera round yeye saya makembi yamono sana tiganya sago sise biamono abagirango mwagotiga ntwate abaiga aigari ngana twakwana rigia igo twacha igoro ya senator ntoje tigoro yeje asimio gose kende igorende nabatwa igwana igo bono tiandangeri yo minta pepo kwa igure muna bare kwana ngwa mangana alia yoyo Mheshimiwa wa pepo kawe nena tiatokora igagaki nare egento nkira mugambia tusabire Mheshimiwa Omingo singi ncharo manyino mukutano otusabira samabira neba toko kiri na kendo ondakwana asingi ncho mukutano ro yoye lembereria tomwa masikani ntwale wancha boigo ana boigo mbia mono as Senator Omingo Magara na abagirango murana abakwanira mbuye more kabisa ncheri etano mbasa pepo nindo mu MC bwe ward yatabaka lakini bantiga kya ninta tukubuli uchumbe bwa bugirango lakini rero tali ari andeta ikiandeta no gotegera mangana a Senator Omingo Magara egento ntente kwaneneke onye gwanje Domingo kura sukari tigagotene na wanse gukwana byama byawo kyara abantu bara bonsi mbata ete bakero Omingo chikura egi akabere Mheshimiwa Sonko wasirira ayetoli igatali buo mbugirange ngi matali bogetengaga egano ugisore ane ujumba okoraki okorigi tigankwa na mangana menge kabisa bari tuacha rero Senator ninje watabeti muntu mutanga ni mankudi giro bogabana nje na kanite nandi nga kwani kabisa ngagotebi lakini omweri birenga bitu akwandite naye rero gwakodeke wabikiranire asago siseni nandi nagotebi nandi nyamumanyeti Kisii County esamangana yobo Senator na siasa Omingo nari igoro sana na wabaye aye etubwena togotume none EU European Union West African Union ochigonya gukora siasa ari kyera igorore ikenari ko abori abantu baminto onye konyarekana buna tuacha kiagara umugaka oyo somo muroyo Omingo obwene nkoirari chikura cyobo Senate nikento tware gukora nek tiga tokurwa twanse kurariri Omingo chikura asebe nyoro byeito tomotumisi kaji ko gichukura sa atari bogirango wana ni motete ngwana mangana
Ode jukura mbuya mwana saba sesen. Biamona sama ngana ya oyo minto daktari. Daktari Mbacho, karibu. Mheshimiwa Rashidi, karibu. Toba minto bwaite. Tiango tokwana nia sama wokoiga. Biamole. Oyo minto ke Magara. Nero magendo ito Mheshimiwa rero. Tigambwa tene n'abandi abagirango ba minto oteba nga egento gwakolie n'egento ekiya. Abagirango ba minto ntete nkwana ebintu ange bibe bitatoiga. Omingo Magara no mosike Mason ekaba nkobo oli obojumbe Omingo no alensa. Intubu na professionals babo girango nje nalinga chairman yabo. Tukaba ikaransinse. Tukabeka abantu bande batwe data. Ekia data nerera tuorokinga ningoleigo. Twatagete tubaigwani aromontoyom. Egasinya. Omingo ntete nga wakolire we decision wategeti decision yerengia. Minto intubu nabagirango tigamba tebinga ntuchairi tumechi apana tumejikomboa atujajidarau ngakitora jidarau tumejikomboa Mosikomingo eria era kwarora ka watu ankobeke bichungi ewa etege chungi maambi tuba minto bitu moko kwana mbiri far from the truth na bakonyara iga story ga bantu ba minto eskuru enjarengo Mosikoyo kera ngo mojumbe tugacha tugakora ramba ka twakora rambe oyo Amingo kolengi ngakiri nyonko nyora abantu twarengi nabange sana abandi barengi kuru nombogere mwaretete nabandi kuru wa bogetutu tugakora ramba tukaewa okoboko tolete skurwe abantu ba minto egento tokorigia bogirango is leadership tuwana ine eskurwe yarenge ground a hall area is the biggest hall usiengima eri chibesa chiache tanto chirieti njira teneta magana ya magacho nechi chos chira Omingo this goes down in history oyo kwarenge ga une a board member Omingo this goes in history inga at least kwa bwate birengererio byogo konya bagirango it doesn't matter nganayo gochikwagacha lakini you show okorokia leadership okarue policy direction tukatware kwerende abagirango ba minto resolution mwairire nyo mumanyeti era tokonye sana ikiagera secretariat naro cha bantu bakumara maria mangana ngababu konye bakolire na itu wala twakolire usebona abagirango ba minto mbalenga baote nga Omingo na tokoira bosyo aichalishi ngaye no tomwanjeti aichalishi Omingo no mogirango haichalishi kose Omingo nako hoserete mwabere tugwana abantu aminto wekato twaleli yanda nenseye uroja basaja bakunya kolera anga bosonga alia bokongumboro yetageta abantu baramugeti tugwana ine bara arete bintarali ogirango Omingo kolengia nona abantu aminto banjire kwaroje nona abantu bandi bukonye banjire abantu aminto tiyamba obisi nona abantu bandi baisiko konye banjire iwo nkintu torangere inche kuno munyagitari kefa ombacho musajo mole kabisa mogirango kibese eki kyonsi kyarenga njira yangu kireta Omingo we will walk with you ekiagera ya aijalishi tokobekera kiro mundu kibese mufu egento turatake amagendera okonya naende obokora bokoreki oboyi bokoreki
abantu bakoiba chibesa chiko chagaiga che tax chabantu aba bali baraba bali poa nyasaye turabatigire kose bono nkyo aye kwairo bintu byabanyene abantu bakwire chikura nkyora ibere chombe cyabo mwanya kore muntu kwa uchombo wendo chireke ngwa paka chirani abantu baminto to Omingo chikura nobo chumbe morigereri sana rasima morigyo muntu what experience no muntu moremu uraba konya asanteni sana tobutore bintu tobutore bas abagambi ba minto mbakwaneti wiris mugambi wiris ayo oranga ke jitai aya buya mono abasani bo Omingo Magara simore nkolera ngo ikaka moranje buya mono sana oyo tenei na ko Dr. Willis Omoyo na nje na tenei ra sengenjo yoko beka sauti yane ase oyo minto anko yane James Omingo ndagete gote yabaiga aba girango ba minto twensi ninkatore wasawa no manyi naja twensi ninkatore basi ekara tuachira nyabonyi na kwana na nyamoita anti yane mba kwana ekara ba kwana ngaba minta abantu ba minto ngarora abande nabo bagotene ni birogo byonsi nande babyakira chikura ba bonsi ngomo basi nabatene neti omugabana na natene neti women rep nande chikura chionsi mo basi nakora ki nawaka guchi kwani ntoba girango nkingi yani ntoko nyara korivyo yani ndiye toririete mono nabo to wake kura somo senator na kero kende gionsi ora nyore kieka kie county including obo governor nale koteba iga inche asende kiama kirikia ne Kenya National Congress ndu ateba iga ndu atebi party leader yaito honorable Manson Nyamwe to kama tebiga onyo Omingo Magara ga senator ndori ko tene musineta kuru kiama gitu ntoto ndori ko tene senator kuru kiama gitu nane na tigarete ko baigo ekiagera ntu twensi nabagirango nande buna tuacha gaiga etota tobeke chinguru cheto to ba chikura to Manson ni chiae to Omingo chiae birwanere isiko ekina kiyo target ngibano yeto eto ko beka chionse pi barwana isiko nane ngo tebaiga oyo ya Omingo Magara nkwaire tobo senator obo senator 2013 omuntu irete James Omingo Magara tukabeka paka chibana ga alikero ka bagututandorera no inyore bagutandora chibana chito no tualengi tukabeka paka ekina nande bakatuchira bogeka ntwaite bade togotebaiga God's time is the best time. That time has come. Oise koligeri mungabi Omingo Magara minto bunaliga is a certified public accountant. Certified public accountant. Ngoda batole ngaki aminto torachi kobeko mugavana atokoleka ni bintu ngaki ko chitoko chikonyara. Toche tonyare omonto maite ko barachibesa pake zero nyepara. Oyo ga ombogo ga. Omonto bwa record ya kollegas as a member of parliament tika no bojumbe. He was also the chair of the Parliamentary Accounts Committee. Oyo. Chair. Chiskando chiserikali nero go expose. Chiskando chi account chiramusinyi. Chiskando chi account sa chiramusinyi nini? Omonto korera accountability at the government level, national government. Give the right job to the right person. Give the right person. Onye distribution of resources. Mbogo na maite. Igoro na lenge ibenjo igoro. Aba tenge stima ya beke tu gaiga Omingo Magara nyerede. Omugambi ona maite okoregas. Toko teba iga bana banyasai. Ebinto nyasai okorwa ne kero biachire. No chiot kane ngocha bire. Omugirango beke gento kiao gaiga naye you stand to be counted. Egento nawe cha okwana nkolero. Buna tu achira abonsi ipina bayatore abana banyasai. Intubuna tokuri kichikora twensi piso ngo kero monda. Kichi badiole na barabu. Watebinga obo senator Omingo Magara. Ekiagera ondeta yokori bose. Buno ko beke committee yao Omingo bono tigaso kesikari kichikura isiko. Intu twensi buna tora. Tuikaranzo tena buna bwate committee yana ko kore siasa nonde kero mondu wate naki obo senator Omingo Magara.
tumukorere gasi ire raisi asoke isikari gichikura egento kene nare gukorera niki abaminto mura kefa mura no ene korona renge nyamarambe ga nare kore gasi nje buno moechi nje narenge first district medical officer of health ebinto bire yo ga byenya gitari umumuro boko bikorete no tenina na agoro tu are gukore gasi eyo omuntu nare gukore gasi nere James Omingo Magara uyu tare komburukani are gonte na ya ngakiuro chago ngakitagokora nakora ngoika afya house nanyora kefa nero koraki ombwatisi abantu abuna toriga n'abantu abaya to mugasa kurigerikie ninga gose kieni kiana neke bigikari gose naki egasi ebuna naminyokira makuri ganjo omuntu bwokoboko bugirangani nyemanyete bya sana ebinde ebinda abachanere bya mono igo tiganya saba konye nanderende kimoko genda bogende buyambu ya mona sogo ntegete ai abura moy gwetu muna chimori chabo gira bas mbia mono mwaigure muna chimori chabo girango chigotiria oinoro morembe oinoro mogoko omoyo minto Daktari Rashid nero ikira noara yo mase chimori chabo girango muna muigwete chigotiri bijaigo daktari naye nakwarikire nchwango naye bagirango barorenga nora tora kwana ninga sembe abantu mbiyamole karango ligeri ngwanzira kuligeriga igando cy'abantu abaya. By the way, Omingo no bwate network ya Bogirango na kanga kwebiro mano minto. I'm shocked. These are good people. These are the best brains kya siasa kwa twali abone network ningi ya nyuma antara aligereri lakini ndoche network ningi ya omaetekero okwano moedio na ndi wachiro nyolire. First, I think let me apologize. Abantu aminto igoro nale ngobusiane paka saa 12 ya butuko ekero mwana minto minga ngakerete siminga na bato mukutano oyo nkamadebe ndugu yangu mkubwa my senior I will attend that meeting nabo saa 11 saa 11 ndugu yane now that ngojande na manya gocha timbwatia maguta Nairobi tayo najgo ikanaroko naligerie laini yale ngororo omonto ngusaigo ntebi ngakuja nikupatie iko jerikani moja hapa hata uende na jerikani lakini nipatie 5,000 namwa ine biashara bile paka. By the way Kisii bona artori goeta toto galie na bera ojita kai 15. So I have made it here by the grace of God. Esenye jonata wangana wichanki kuikanki njije gambere shomano minto bona manganante to kwana aramenge sana. When you speak last, sometimes even to be akwani to koirorera. Omingo Magara twensinto maete. I think esenye jona abodi chikura so many times. Ebinto na nchembire mmanyete omwana oyo minto. Ebinde mmanyete. This man is just a good man. But every binte binga kolire. Tigamente kemo gyok. Yo ora agende enyumba ase nyumba Omingo nalige to muntu. Very interesting. Yan ko chabo munyama nalige to muntu. Koko yanda bakali nyasasa sendwete omuntu naligirororo. And in fact, I abantu bakanyoemba these competitors ogendo rusho mwana ororo omulika. Omingo waki nyasago konya. Nkoboli ara wa senator. Oba senator obo. In fact, I've always voted for him. Always voted for you. And in a network yani abogirango. We will give you these votes, including your network. You will get
all votes chabo girango. Trust me on that one. We'll work day and night 20 p toko gichikura. Toko mwagere chonzi p kiara ntubwat. And mno mwana we minto daktari atebire no yo minto nero okobori ogabana. We don't have a problem. We will give him the votes. It's not happening. We'll give him the votes. Kiara bana bonds na baito. Kendo na ikera a pepa kwa nankeringa. Thank you for raising that. Abana bonds na baito na baya. Incha maina batebye kera na nyorete ba bonds batet ko obogabana. I was a little worried, and I talked to all of them. Ekena nyato ngo yotikiro chiro bo senator. Ena amade tinge echane na bantu bane echamwane. My friends, all of them will give you. Kirajo chinyorete. You will get this thing, Manominto. And this is the only time. Kisii County, we are not going to vote a suti. No way. We are going to vote abantu bako nyare merimeye. A suti I forget. Na tebyo muzani onege tokoligi okoliyo bogabana. My good friend, he comes to my office. Nga to ake suti ngamadebi. Aida tamunondo jabanta wanjirega. Iyo sau ailiki chikura chao munanjira shit ngoliki gendoki chikura chane lakini yese ngenjale my party leader omuga ko nero ngere ticket. I'll tell you a little later. No isa ina muksangu. Number 2, 2017 I want to thank you from the bottom of my heart. Mukanga chikura nomination 12,000 plus. The rest is history. I don't want to bring it here. Timbe atimuchumbe. Obuanjan bulimu anyoge tia antwa minto. If my wife was alive, she will tell you she was so happy. The happiest time now my wife during my political career. She was so happy. Dangwa minto. Na rara juzi. Mungu amweke mahali pema peponi. Abantu ba minto andi na ire ono 2022. Nyachieni eri arete tobo tutukanu. 2017 inarenge tebe. 2022 nonde tebe. Katasi yo mwano minto Omingo Magara. Igante nga Rashid ngonyo kera ODM ngabu ko minwole na ende nchuganko ngachikorie ngamateyo mwano minta ina wante biri deal to akore deal eyo akange ticket bona nyibwazo na yero muko ga PDB banda marega mwenzi Bomingo banda amura mwenzi Abarashid ande kende kero. Aya. Kiam ne PDP the Jan enjoy I didn't mobilize. Me to your correct. But number 3 abantu ba minto. Nataka kuuliza hii kwa unyenyekevu sana. Kwa unyenyekevu mkubwa kama mzee. Igandwe tali omaete onto juice aso enyombo ko iborwa na aso ko iborbo girango nje ninyi boira lirogoro kwa unyenyekevu uliza kwa unyenyekevu sana abantu ba minto ba chache twabagere chikura chintunda ibere sato enye isano bona bagito atebanga na intu to erogoro ntora moche Biamono. Ekiomo Elio. Nkoli yende chiku PDP
ni kiama giaitu kia Bugirango. Abana ba minto, abagaka ba minto, bangina ba minto, iganko basaba kwa unyenyekevu sana sana, munipatie hii kitu na mimi niendelee kutoka mahali wengine wamefanya, wale wamekuwa hapo mbele. Iganko rabwe again tuna manje next time na ingeni ndete my supporters mbiamono tigato tebe ng'abana ba minto babagirango bakwanira mang'ana maya bonse bona ase twaikeire gwetera chinkwano mwe kwanire nainde gontaete komosika omwesimiwa Magara bono ninchibosia ekera abantu bao bakwanire chinkwane chibakwanire nainde yango bwate ege pa sauti okwane nainde kerekera abemyao sukagoja Bana ba minta bakena banene ba Bugirango gona chando sete na chando sete okwiranana akini batabango yobwato mwabo atuko bakochaka mbata bya maene match tare tekanga tabanga ki muntu musacha ukorera kuchinda oikoimoke. Nimekuja kwenu kwa heshima kubwa, mumesema na kwa emotion kubwa. I feel you, I hear you. Nimewasikiza, nimewapata. At times inafika wakati tunasema almost na bako laki okorosi, lakini hii kazi nyingine tunaifanya ya uongozi sio kwa minajili yako peke yako, ni pia kwa manufaa ya wale Mungu amekupa wakfu juu yao. Kazi emwarure gasi emwarure kwa chibosio. Mimi nataka niwahakikishie hivi, sio rahisi wapendwa, na bako kolega asio na pressure omuntu chobo chore pipe kwa pamne balloon ya tekire. I almost was flat tire, lakini I have come to energize. Ni kuja kutafuta nguvu mpya, na kwa mapenzi ya Mungu abantu ba minto na abo girange myake menge amagega to akore mirimo kwa banda basani bana. Ninashukuru kwamba bado muna imani na mimi. And the truth of the matter is this, nate bakareiga amaene namba ni mungumania umugenda bango mwana na saraka noyo omoelio omogo chinga chionsi. 2013 mukanga 83%, 2017 esichaga tu mukanga 91%. Ono mwacha nikyo bugage ekina kyo kongeri yanda ngaki ababano bonsi kipanya anjete. And you see, remember, hiyo ni zaidi ya vyama. That's why I said nikichagua abantu kuruchi constituency itengima, I said give me 3 people from every polling station. It doesn't matter where they vote, it doesn't matter who they subscribe to. Nilikuwa nataka wapendwa wangu waniongelee kiti ya county. Mmenipa ushauri, na kwa maombi yenu, let me say this, nimekubali. Bali na kukubali, mimi na mama tulikuwa naomboleza sana. Ikiatu watu abachukuru orokumyo cyo kumya kubone para ukwerenchira abachukuru mbakorobia bono ngabole mungina ngaki haya nchuota gerere chinko chidota na korugara yako nchiare ngoro cha chumbiri cha bosire ochibuo keriko mugirango ko chaga chire kwa muhamati na kona tukoba bono namora ngari ngati gacha mombu bori go so itabire yangote yo mochi ota nyobanya tetageti moso igo gore yobiti nyanchama na ora anchwa
lakini narorire umwana ara gurukuria yatena yaisho ni nyange daiso moishuri moishona ngora mburukani yale lakini ara gonta ngatigo bochinga ncho sine ya moishona ngona makwa renge sana lakini tojo oriango gura igomozi gambu yatore oriango tori buya ubarikiwe moishona ara gurukumaikara twanja ine sana oterete mune nkonye yana na gukumna ukutagotambuire karazo moishuri thank you so much one ara mongino no kwa Agnes Nyanchama ndabata ibo bisi abantu bake bagacha konora moisonde abantu bake bagacha konora moisonde hello nkabate binga na arosire nanda bandi no bara bakaiga bali baime mon nkabate bam to na arosire bagante bingo mochingo nga yuko totiga kongwanye ko totiga oto bokungu ngabori ga bona ndia yokire umato akamara ko nyomba timba to bwanjire ngo kokora oje kuruga abagirango mungina bona nande kwa bekiro choki kwenye watu mu Nairobi bona chimbara bali chitege obekota uko chintege utache umugango liko bagiranga bamito baragire mbagu banchete na inche mbanya nchete. I love you all. Abagirango baminto mwensi korubora upaka chache na bakwani byamole mwensi byamono sana asobwanchani bwaino bonene mwachirega iga esenge ncho mwishimiwa barangeri mwacha ko mwamashauri itanga ninche nkoira libageri ga ko baira ninga mbyamono asa matuka aitire to abana ino matuka mange mugato amagoro tukakorega sinainwe mutabwati koira na magega byamono sana na ndi byamono nyasage ndire ko basini bono libageri mwamwaire obolemu kyara nali chitangu agachandika lakini bono mwamwaire liberera kerako genda bosyo kabenere musugume na ende abakorere gasi buneri arenge gukora litangani tabaisa koira na magega tabaisa gutwara upendeleo lakini akore egasi yomugirango buna abagirango baragani iga abaisi komono paka nyane stomenye tari rugora abantu bakaliko boli nga magara abagirango baino mbaro chinga ngasi kwale gukora nchutire nega iga tokobo gavana lakini akaire nakabatebiyaya tiga ndagenda korengereri akamboli ngabonekero ngocha gukorera abantu abaga abantu bamintu ngaito kubatiga abasani bane ngainko batiga ikagera akabomo kongu agataka koira na gochaga mbiyamono asoko moa okoboko nande mogenderere igo nyasaba seseni kera nyasaye ne rokuru byonsi nonya ne lyonsi ariko na gutanga mwagwete nga Jona na tebeti wagende ni neva akanga akagenda arali akagenda Tashish agatebunga tigate ne nobo seneta akanga kalimoka nga tigagende gote nobo gavana akamirwa neke ekiama kyale ko rukunga UDA kekagenda kamubekese kyamubegete bondo irandire mbuyamono akuno kugani kwa monene sese ni wa mwenzi. Thank you so much akoko Agnes Nyanchama so mputabori now mimi ningaliomba hivi haya tumesema tuwakilishwe na chama na asema hivyo tumesema na nchi na sabaiga na waahidi kwamba nitawatendea kazi jinsi mapenzi ya Mungu yalivyo and please muniombe. Ya pili muende kule mashinani, that's why deliberately nilienda kwa kila polling station nikatoa watu watatu singebeba wote wale mmekuja ninawaomba moya mabalozi wema. Zaidi ya hapo muniombee Mungu kiburi siingie kwangu na nifanye kazi kwa kumwogopa nani? Mungu. And therefore after the chairman reads a statement mkikubali mimi ningependa pia pastors wakazi zote wako hapa waje tafadhali. Mimi ndio nimeomba, sio kupea kofia makwaju, inataka nguvu za wapi? Za mbingu. Bonsabere anyango chake sabari ye togende obwali bwa tata Nyasaye tatabasenie. I promise to work with and for you as South Mugirango people and the Kisii County kwa jumla bila kuangalia nyuma. Umazo no more mundu kana anchire onye na anchire for whatever
backward, never, with your support, because I feel stronger, more energetic, I'm more focused, because I don't want to let you down. I promise not to let you down. Oh, sorry. I want to clarify. Omuske Rashid, nata bagana moe tikiti. It is true. Inchene found a member ya PDP. Bagantevia to komi joka PDP aweke rogi county digia soch konyora a network. Taribo. Ngera na maega esa yate bu negeti. Igatika na noere. Abantu bane kora gerera paro. Nare ko nganya mbutere ba boro bere. Kabanda bana konga swa konga uji. Kabatigere saiga bono gonde Jubilee Party as a background formation that governor, women rep, deputy, senator bono mna nchengo jukawaru. So I am currently under Jubilee, lakini I'm a founder member of People's Democratic Party, lakini bono ngainda Jubilee. Na ndiko member, you go founder member forever, lakini now I am under the Jubilee Party. And mna mwanga anjera yugo bono. Abege de rangi. Yasaya tata bose nimbu ya mwana sana. Ngoja bona nare utakanji kwa wasiko ovia. Hichako basamba mno ina asambe chini. Bono ninchendo osie. Nkola chibana na inche mbae motarere kwa kuguza sera zangu. Na tafadhalini, it does not matter where you are. Going for Mugirango, it is our interest. Siasa ni kuwa selfish. Na waomba. Tutua nentu nda mwamu yoko ligieke. Ndo chenga raundi hii. Haya ndio mwanda mili yake. Amenya. Tatanya saba sini. Nawapenda wote kwa ukweli, asante. Chairman. Biamano mheshimiwa. Nkagete bona stwaikire. Ase twaikeire. Amangansi mwakwanire amona yo muzima munakwanire nkagete ngatwangane rimo bono ninta etoko soma ringana ekaratu akorire ndato montegerere amangana ye no mwakwana aronta etoko soma togo kora igomogo kire kiara ba pastor ambara totagete to sabiro morayo ito bono bari mogo kwana igo mogo kira bari mogo nyakwana nalia tomote kwende to gasoma aya nara mangana abagira ngo mwatebire ntaito gasoma. Today on 12th of April 2022 we who here represented registered votes from South Mugirango by resolve that we endorse on Omingo Magara as our candidate for the seat of Kisii County. Tigandage Kora. Kisii County seat of through Jubilee Party. Resolve that the Nduru Girls ground today 12th 2022 by here in attendance tiakonteba lero litukoliaro chitariki 12 omotio mwaka 2022 aiga twan abagingo chikura chaito registered kurwa south aiga kurwa tuanchire nga chikura yonsi cha endorse gwetera ase chikura chetu cha South Mugirango tuendosiri use tuamocholire oyo minto Omingo Magara buna bune candidate yeto timatina daribeke gusia mune candidate yeto oyo korigi chikura kurwa sekeri ekerogo kyoba senator ase county yeto ya Kisii agwetera ase ekiama gya Jubilee aigase amangana ya niko twa yanchire iko twa yakwaneire gose twa eteriri nganeri aiga ase egeti yaito gya eskuru yaito ya Nduru ya Banyaroka ya Nduru ase
twensi muna bagirango twaikaransire nande twanchirane twaitiri bono ntete kuburiga igonta gete chi witness abantu babere omwako yomo no mungno yomo bari bako witness asekurende ntete mungno yomo mbare nga mwanchire mwensi bas ingogo kana omongno yomo ntagete bono gotena bangena iditare yongaki ndikeretere abaga mwanchirane mwensi ngomo ga koyomo okobe witness go pande aiga tuanchira butwarenga ata groups nati sobi amon kebsa spora boda igonta gete boda cha chairman oyomo ba chicha boda oyomo bo chairman boda ngajar bekeria tari ogari chairman ya boda goikera abo bono igonganetie omwesimi igonta gete bono chebosia aba pastor bonse inchwa aba pastor abara inchu bono go chamura akwe bicha mo ambete bicha na bagambi baya abara ibonse baria inchu abarai boka na bange modeti abarai ba akwe baria abarai bari ba Bapasta baito kuocha mwese pi. Abapasta mabere kanda ato akwe kwende. Abapasta moganye mo bapasta nchua senda. Kuna bare. Mokutano turahera ekiagero mweshimiwa ngoto ari ngana yo moyari muna tokogenda. Tigango yara someri ngane ri ari bekebia. Tuikaranse muna tole. Bantu amitege ariko bankebet clear via, let me do it. Rero iga chitariki 12 chomotinyukane omwaka bwe 2022 into buna abawakilishi ba registered kubo chikabo chire baigwana tuatebire ngarere twendo siriyan twancheire omosike honorable Omingo Magara abe okori chikura chia ekerokia obo senator bwa Kisii County kurwa twaigwana segeti kianduru lero chitariki 12 yokane bumbong today Today, on the 12th of April 2022, we here represent the religious voters from South Mugrango. Hereby resolve that we endorse Honorable Omingo Magara as our candidate for the seat of Kisii County Senator through Jubilee Party. This was resolved at the Nduru Girls Ground today on the 12th of April 2022. And it was witnessed by the following personalities. A female representative by name Madam Tabitha Bitengo Nyandoro, ID number 9148-600, and a male representative John Manua, ID number 165742, with Wilson Kenyatta Omuga, ID number 7222960. Nat is also in this representation. Kepsha is represented by by Sipora Nawa, and Madam as a Ken UT representative. Boda Boda has also been represented by the team. Today, Omingo takes the mantle for South Murang people as our senator. Will as many as of this opinion say aye? Thank you. Will as many of a contrary opinion say nay? Nay? Thank you. The ayes it. Thank you.
We want to do dedication prayer for mheshimiwa. Tuwasabira sama masikani tuwensipitu karansari tusabira mheshimiwa. Bali bakoligia. Aba pastor ba minton chugo cha ascend. Pastor stand here. Pastor Kevin Oyaro, Pastor Oriri. Waka chibicha jigana. Aspirants ba kwebicha barabukando. Tunakanda. So let's okay. Listen. Go sabatole. Aba pastor ba minto etamaga gaiga. Bishop tenaga pastor Oriri ngayo. Abandi tutamaga. Aba pastor oyo mokuru kanisa ya Omoika na kanisa ya Seventh Day Adventist. It's okay. Ay na ya tubugate iga. Mongina. Aba pastor ba minto etamaga gaiga. Mheshimiwa temutena nyamugo tena kusemwa kwamba ruhusa soke. Soke. Aba pastor ba itu ronga magega. Tato itore goro heta dia odesikwe buroti bwa oboche uwanja kwa kwa kensi buna ukata bugoro to intwenda geto ya bono to bere bit muna to abatokare bobe tori kurwa sodio mobe weto to ka sogotem na kyoburoti ne chunguru no wanene no bwao emyaka to sorore tato mwana mo ikoma chenu mbiyamo nande mbiyamono watorendira kurobo tukobogima kudwe mambiengima roma tuachire iga ase ekegeni kyo minto mingo oyo kubojo bo senator wa Kisii county tuachia buna kerori kurobogirango chache paka bogirango borabu tuachia soko witness ngoyo minto mingo ujira sekeroge kya asaba girango kubasawa sama abera tomwe keroge keiga tomwoko boko nyasatu akobodi ayorugwa chote tauti korwa sege ti ariko singondi okamoto ko moborai obwa right obra yobo kongu agaito monto dio dengo kodiato odio dengo omonto motindi kayo minto yo gabona sakore mirimo sakore gasega twa moiro ko boko koiga twa rambro magenta bene toko sumani Yesu Kristo tomo tiga Yesu Kristo mucho chinguru mucho mo ikoma chenu otuntu na manyinga aje machenu adete somo saraba anya koboko nyore keroge keiga ara abantu Kisii county ngima mwaiji samno ngaini muna chikwata Sulemani umwana Daudi ile chida sole ago okamuboria ingitungingo kwa akagotebia ntene samno ngaini ndakitonge okamwana samno ngaini arende chingondi chiga kwa moire waigeni ya Yesu Kristo muna twarangitu kulia rero omorokereri omoikora maiso omotuntu na manyinga machenu araya bagirango age baba araya Kisii county ngima Yesu Kristo twakomutigaire mwagate bunere buya aseide ya Yesu twasa no kwegena amen. Omuyata tutu Nyasaye byamara singencho byabwao gwatokonyera siritu kulia rero twachira singencho yoko sobera omusombo amaya asubura ibwaye twamanyira se Biblia nchenu buno okwana nayo kubeka bagambi asubusubwense ande nayo korusia asengenchi ekyo omusombo okira asenchira abene mono kuligia okonya gukuru asore na intubuna abasomba bao na abamintu bonsi basauti mugrango na Kisii county twamusabire ebisi byao ekerago soko nyare kumubya bwao omusisini asako genda umurindira fiae ne familia yae bohigo sisenia bonsi abara bakumusupport asenchireiga nobya bwao butoisane nera kerara ete monene akore mirimo yao bunarire chira twasabira so kwege no suma borito amen. Bia mono turasabira abande
kamwasa cheke mwase to basabire twensi ko bakire ae tatu ito yori igoro kwarangira abasomba baba bakulige birogo South Mugirango otogo sabange karabacha kubwatana okoboka muno mweshimigo Omingo Magara obabarera ase bagweta chinchira chiabo ore to mulembe katokora siasa tutwara ubwanchani ekerogo choro murai ogendere kwagacha Bugirango yaito bono baseni bonsi ne familia mweshimigo Omingo katoko gantone no buya bwao asilitera Kristo oyera mobolito amen karansi bana tuwalenge twensi. Naomba tuketi zote. Mwatenguta kiteko. Naomba tuketi zote. Akaiga chida katubwate ni sana tokole toikaransa tuwalenge. Eli yogiri abera aseke gutikaransa. Ikaranso mato oli Gilbert ato a vote of thanks Gilbert nchua. Ikaransa ngo to ikaransa nto sari nyangi twa jakabuya to ikaransa mna tuare please abatoro bosi anande ntolete vurukano ti ako kwani yonde abatoko kwana ni ntoko gosa to ikaransa ngo kwende teraera mistondinge mukutano ntora akora bono ntagete ine yaneyo igontagete koreta umwaka nara iga efaisi yano ore komate siana era baira nini biya tonyoro yogo to photo of thanks mwaka nduru nchango naye obakwani igo kwani rieta igo bakwani ayo minto giribatio beanga soko rwa photo of thanks egere tuma koranga kitoko ganda wanango warigani giribati basi Abagirango bonsi pi balimwa ikira iga gakitokorere iga nonye mwarosire Bagirango mbuya mole basi marieta soko genda bwango ni gonkoro kwandru soro yo mokoro kuru etago twaba kere mbuya mona sogoika nigo mole nusu se mole quota yabalia bonsi pi asatoko genda twaba sabire kamo koyana ninu aba representative baito mogende monie uchumbe nga umwesimiwa Magara natagetekerogo nareko basaba iga ngoto amoroko boko tosoke isiko noboremu Mugirango imukioko boko igoro nga togo soka isiko ntopakiri koru nyomba ekina kinale gocha gokorera timbu atia mange ndeto yo minto Gilbert timbu ya mono sega singia wakorire na obego gukora otatebye nkwana yo mwerio Gilbert karibu sana bia mono brother oda akeigo skango iganga kimwaichora ngene kegutuga akeigo iga koratiga gukwani mugambi bona arategerera iga tukure yamba kwani elio mwaeli wairire buya twarosire twatindire tari boigo gaki motobere chiambaseta chingiya abatumwa abaya motoikeria mangana ayuo point ya kabere asemoko genda moirero mweshimiwa Omingo Magara Sara igasi yiwa chaki nyasakoreki ayeseseni point yo moelio ya gatatu jengo kwa na point chio bantu mwatumie transport njerabu gaki batonyarire ne chipikipiki mabuta taiyo keriege ketoko nyoro mweshimiwa atoire to bae transport yo kwenda ninde shuwa na goike koirani neri gwachira toiwana ine to babanta batoereru nanda banta baya moba banta baya nimate nagabu no togo chitwa tuara tuange bono tuare ngabasani goika torari tosoe gwetana lakini yo tambuga teneye toko ndachira ini bere chioka moinali era ini yabangina kando nera ini yabagaka kando toiwana ine elie gutangana kubutoka bali bande bamayo karaki maye gocho inchi beibere